Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de. Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer nymrcif aryamq lafkhoer khawf jawrnan dzeur tiqnan ngae mir. Tiqpov navluf lof-aer naqliq siqlar nae yaeqlaf keuvni nar, ngaq naeq yamawr dzoer-aq, aqlawq nyir deuq aqlawq nar naqliq yaeqlaf nae ghoeqlaf keuvni nar, aqnyir saqlaqma ardeuv naeq mawr dzoer-eu aryamq pyeuf mae. Aqlawq nar nymrcif aryamq lafkhoer khawf aqyuif aqnyir yawqha navluf bae uiqkeuv dzeur-euq yawqha navluf bae khawf tersar gaqlar mir laf nar, maqgaqlar nya maqngeur nar khawf gaqlar mir laf laer khawf tiqpov bofdav le nya mae de. Aqlawq dzeurlaf-euq oeqnan ngae nan aqlawq dzeurlaf dzaw lawr oeqnan ngae nan bae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq khoeryamq lafkhoer bae เสียงสะท้อน nya ler laer aernaeq laf ghawqmya ghaq nar teumirnae guiqlanq huiqma. Aqlawq nymrcif aryamq lafkhoer khawf da Miqyaer bae guiqlanq bae guiqlanq huiqma. Aqlawq aqdui tiqkawv lof-aer parya mawr dzoerlar nae tiqkawv lof-aer Miqyaer deuq khawf tiqkawv lof-aer parya jawrsawr lar tiqkawv lof-aer tiqghaq tirghaq ghaq ya yurgeuf lar mirnae, da Miqyaer bae guiqlanq huiq khof mir-a. Aqlawq nyir deuq aqlawq, ok, aqdui yawqha navluf aqlawq oeqkeuv dzeur-eu nar khawf lafma khawf daeqlaf nya nar, สติกเกอร์ aqlawq maqngeur khawf dawqshawq puq ma laer khawf dawqshawq puq le nya mae de nar, guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf guiqlanq sharcaw bofdav le nya mae nar, nymr yasaq ni ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de. Aqlawq nyir deuq maqsaq dawr ni lawr nyir deuq aqlawq oeqkeuv dzeur yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de. Aqnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma. Aqlawq nymrcif aqbar teu nar maqdov lar nga aqlawq. สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Aqyuif aqnyir aqlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha nar guiqlanq shar-eu garkawv bae jawrluf-aq aqlawq aqdui ha mirnan dzaw nar guiqlanq shar-eu garkawv bae arcuiv yakhawf ir ma. Aqlawq nyir deuq aqlawq nar teumirnae nymrcif nar tiqpav jav siq aqlawq tiqpav-aer nga laer tiqtaf taef aqlawq tiqtaf nyiq taf jav taef mirnae lawr nar teumirnae nymrcif nar tiqtaf dzaeqlar taef siq aqlawq. Ok, aqyuif aqnyir yawqha navluf oeqkeuv dzeur nar khawf yawqpov navluf lof-aer aqlawq saqcaf naeqlaf de aqlawq saqcaf nae nar dawqshawq khawf puq le nya mae. Narhaq dawq jav nar khawf tiqkawv lof-aer jasawr lar ma aqlawq tiqghaq tirghaq ghaq bif ghaq yurgeuf-eu aryamq pyeuf mirnae narhaq dawq jav nar khawf bofdav le nya mae de aqlawq. Dawqshawq puq ma de aqlawq aqyuif aqlawq dawqshawq puq ma สวัสดีนะครับ Ok, aqyuif aqnyir deuq aqlawq dzeurlaf-eu dzaw aqlawq dzeurlaf-eu dzaw nar aqdui ha Iqsiqwa yawbui aqlawq aqsur-aq ir le aqlawq Iqsiqwa yawbui lawr aqsur-aq ir le laer ngar khawf ir ma laer lawr smr laer toeq nya mae de aqlawq ngar khawf ir ma laer bisiq nya lar gharduq lawr smr laer toeq dav le nya mae aqlawq. Tiq tirghaq khoer ngae mir bae tiqghaq tirghaq noeqtmq jeq khoer nmr maqdur ler nga lawr aqlawq. Aerkhawf khoer ardanq bae pov khawf ngeur nar, aqdui ha tiqjeq nav nar aqdui ha noeqtmq lof-aer maqdov lar khawf aerkhawf yawqghaq navluf aqlawq kharghae nya lof-aer arnavni laejae laejae-aer ghaqdoer doer aqlawq ghaqdoer doer doer laejae maqsiq de aqlawq. Teumirnae tiqjeqpaq nar nuima bae teunav nar-aer maqlar lar nar khawf iqbax sarpyaeq ma de aqlawq. Nar teunav taef maqngeur-eu par lavsav dav paq ghae jeq khoer nar ya lavsav dav ngar nae maqkuv paw gharduq lawr nyir deuq aerkhawf aqyawf ha bae aqlawq ghaq bibif naeq mawf nya aqlawq. Bi yawjeq majeq yarkhaq dar nae maqngeur nar khawf bi ngaeq deuq nav maqtser lawr ghaq bibif naeq mawf nya aqlawq. Iqsiqwa yawqha mr-eu deuq lawr aqyawf ha jawrnan dzeur-eu aqlawq oeqnan ngae nan aqdirma nar bala ghawqmya siq mae de aqlawq laeqhmq laf-euq aerkhawf khoerngae khaq mae nar aqyawf ha nar uqcif cif-aer ngae nae maqngeur nar maqya of ir-aq aqlawq. Teumirnae aqyawf ha khawf laejae duidui luf mae aqlawq. Nar tiqghaq paq nar gharduq nar yawmuiq nya laer khawf aer mae. Nar tiqghaq paq nar gharduq nar khawf noeqtmq lof-aer maqpyeuf ler nya laer khawf ghawqmya ghaq khawf aer mae. Aerkhawf geujeq aqjox laer khawf aqlawq tiqghaq tirghaq aqjox paq nga ghaq bibif mawf nya aqlawq. Lavsav dav jeq khawf jav taef aqgar khawf lawr. Nar teumirnae dzeurlaf-eu dzaw aqlawq dzeurlaf-eu dzaw Iqsiqwa ya ir-eu deuq bae aqjeq aqjox-aer nya laer khawf aqlawq ngaeqkhof lef nya mae de aqlawq. Aerkhawf aqjox paq nga arcuiv ghaq bif dzerdzaq bae aqlawq ghaq bif-eu ghaq yalar paq-aer lawr teuv-aer bingaeq lef mawf mir-a aqlawq. Aqjeq mirnae nga aernar aqsur aer lof-aer lawr tsaqni lavsav dav paq ghae jeq khawf jav aerkhawf ghaq bif-eu nae taer ngaeq lef lawr nar yawmuiq paq aqlawq. เสียงไม่ได้ยินเลย jeq lawr เสียงไม่ได้ยินเลยเหรอครับ aqlawq. สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ jeq lawr. Dawqshawq puq ma de aqlawq tersar maqgaq lar nya laf. Ngar bo tersar gaq lar mae laer noeq maqde aqlawq. Tiqpov narhaq de. ได้ยินนะครับ gaq lar mae de aqlawq tersar gaq lar mae de. Teugar bae tersar gaq lar nga aqlawq. Aerkhawf maqsiq aqjeq mirnae aqyuif-eu gharduq tersar maqgaq lar maqsiq aqlawq. สวัสดีนะครับ สวัสดี dawqshawq puq ma de. Guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav lef nya mae de ir-eu de aqlawq. Aqgeujeq gharduq guiqlanq sharcaw mawf nya laer nar oekeuv dzeur nar khawf sarcaf naeqlaf de aqlawq. Aqdui ha tiq tirghaq aqkaq aqdui-aq tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-awr nae aqdui-aq khaqzaq deuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae huiqdaq lar nyani gharduq lawr nyir deuq-awr lawr tiqkawv lof-aer sarcaq khaer-eu laer khawf kur shaw ma. Ok. Dawrma nymrcif nar aqdui-aq maeqhu paw ircaf maqde arlawr nyir deuq arlawr. Aqdui-aq dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae ghaq yurgeuf nae aqdui-aq pardmq lafkhoer bae haw-anr arlawr haw-ir ma arlawr. Pardmq nar aqdui-aq saqlo arjeq nae bofdov le-euq arlawr sheuqghae pardmq mae de arlawr sheuqghae pardmq. Nar pardmq teudmq lafkhoer bae sheuqghae-eu garkawv ghawqmya jeq ngar khawf maqghov shaw lar nya arlawr. Ghawqmya jeq ngar khawf maqmr keuv nya nar, aerkhawf ghawqmya jeq teugar lafkhoer bae dzawgeuf paq-aer ghae-a. Aqdui-aq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu khoer aqjox ya pyeuflar. Aqdui-aq sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox ya sheuqghae la laer teugar bae maeqnaeq taq nyir deuq arlawr. Aqdui-aq Miqyaer maqsiqnya tsawrhaq deuq lof-aer maqsheuqghae ni, aqdui-aq Miqyaer siqnya-eu lof-aer aqjox ya sheuqghae nga laer khoerlof-aer arlawr sheuqghae tsaq nya ni gharduq aer ma. ได้ยินแล้วค่ะ jeq lawr ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ Gaqlar mir-a jeq lawr, dawqcawq puq ma saqlaq-awr lawr, dawqcawq puq ma guiqlanq huiqma de gaqlar mir-a laer aernaeq laf mirnae, aqsur ngar narhaq ir-eu khawf gaqlar mirnae aer ma lawr. Ok, guiqlanq huiqma arlawr, dawrma aqdui-aq dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae ghaq yurgeuf ir ma lawr. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawq-eu khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Aqyawf myavpyawr nae nawq-eu khoertav yawshaef byanaeq-awq. Nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 Aqmeq. Arlawq, iqnyir deuq arlawq, dawqshar dawq bymr aertaq lof-aer, aqdui yawqghaq navluf bae khar hawluf-eu yawqghaq navluf bae, Miqyaer-euq nuisar of jeq, Miqyaer-euq shalom yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur laer dawq bif ma de arlawq. Teugar bae ghawqmya ghaq bofdav naeqlaf ngar, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr nar, teugar bae aryuif hawr-eu saqlaq arlawq, saqlaq arco arlawq, ardov saqlaq arco bofdav naeqlaf nga arlawq. Nar danqbae ghaq nar aryuif nuisawq khoerya ya ir nga laer aer nga nar, ardov saqlaq-euq nar, aqyawf aqli jawrshar maqdov nyiq nan bi lar nga laer aer nga, mawrdo ardzaeq lanr dzeur nga laer lawr nar, teumirnae nymr khaq bae arlawq, nymr sarkhaq bae nargawr khawf, jawrshar maqdov teu yawmyaq nga nyir deuq arlawq, uqyaer yaer-eu aryamq khawf keuvlar mirnae nar, teumirnae yawqha yawqha-euq mawrdo arlawq, yawkhav khav-aer bi hawsav mawf mir-a nar, Miqyaer-euq uvkaq uvlanr jeq arlawq, Miqyaer-euq nuisar of jeq khoer, jawrshar maqdov luf-eu maqngeur nar yawqjir paw, gardzaq garkawv pyeufluf yawqghaq navluf-eu khoertav bae Miqyaer-euq nuisar of jeq khoer bi keuvle luf-ur laer dawq bif ma de arlawq. เสียงร้องไพเราะมากครับ ว่าแต่เสียงผู้ชายใครเหรอครับ jeq arlawq, เสียงผู้ชาย nar, ardov larcawq ha arlawq, larcawq laer kur la jeq laer kur-a, วง tsawrmyanr ngaer nya arlawq, ardov larcawq laer kur maqsiq arlawq. Gar dawqshar ardui ha aqkaq tsawrmyanr dov mae lawr, tsawrmyanr dov, tsawrmyanr dov dawqshar mae lawr. Aerbar sarcaer, sarcaer paw jawr mae lawr, sarcaer paw, sarcaer paw jawr arlawq. ชอบเพลงนี้มากเลยค่ะ jeq arlawq, ใช่ครับ arlawq, ngar khawf arlawq, dawqshar dawq bymr ghawqmya pov narhaq nar, Miqyaer-euq nuisar zalar nya arlawq nar, ghaqnaq ya nya, ghaqnaq ya-eu arlawq. Nar teumirnae dawqshar teu khawf ghawqmya ghaq gharduq guiqlanq pyeuf taef-a laer durni tmq ma de arlawq. Dawqshawq puq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de arlawq, oekeuv dzeur dawqshawq puq ma. พี่น็อต arlawq, dawqshawq puq ma de, พี่น็อต สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ Aqmeq jeq arlawq, aqmeq guiqlanq huiq ma de arlawq. Arlawq, nyir deuq arlawq, tif laer khawf bof laf nga de arlawq, tif arlawq. Nar yawqghaq yawq khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf bofdav lef nya mae de. Nymr-aer saqsaq laer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Nar nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha aryamq maqbi smq mir gharduq aqdui ha Miqyaer dawqkawq bae arlawq lof-aer tiqjeq sar tiqjeq aqdui ha maqlu paw haw caf le ma nyir deuq. Aqdui ha nymrcif arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq shar-eu garkawv garjawr luf-a siq arlawq. Guiqlanq shar-eu aerkhoer aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar, mirnan dzaw arciv aerkeuv ma arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar yawqghaq navluf guiqlanq shar-eu ardanqbae jeq arlawq yasiq nya mae arlawq. Nar ghawqmya ghaq Kalizaq pyeuflar taf nar danqbae ngae nae ghawqmya ghaq khawf maeqnaeq luf mae. Guiqlanq shar-eu teu ardanqbae aqjox ya bae la, nar ghanrcae aqjox ya shar la, nar arsaq saq-eu teu aqjox ya shar la laer aqdui ha ghawqmya ghaq arlawq siqnya luf mae de arlawq. Jeq laer bofle nga. Dawqcawq puq ma de, aqnyir saqlaq-awr jeq, ngaq-euq mawrdo-anr khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf de jeq. Nymr, jeq, iqbax sarpaeq maqde lawq, ngar guiqlanq nar lawq. Iqnymr kaq-anr lavnar-eu yawmyaq nya. Awr, aergeuf nar, narlar-eu yawmyaq nya aergeuf jeq nga arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, maqsaqdawr ni, maqguv ni lawr, maqguv ni aqcawq aqjox hawlar maqsiq nga-ir laer maqguv ni, nuima keuv lafkhoer nuima khaqduq ni bof naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nawqha jeq baq nga nuima panr nae bofdav naeqlaf lof-aer ngaq ha khawf guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma de. Nar, dawqcawq puq ma de jeq lawq, dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Miqyaer nuisar of-eu jeq yawqha navluf hawluf-eu khoertav bae keuvle luf de arlawq. สวัสดีทุกคนนะครับ dawqcawq puq ma de. อยากกลับก่อนงานค่ายเดือนสิงครับ jeq lawq. อธิษฐานเผื่อให้บริษัทยอมปล่อยผมหน่อยครับ jeq lawq. โอเคนะครับพี่นนท์ เดี๋ยวผมจะอธิษฐานเผื่อให้เนาะ เราจะร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อเนาะ khawf nmr ba arsaq saq ni ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Aqpi nawq nar yawf nar aqcawq meuq-anr bae gar mrluf mirnae arlawq, เดือน 10 aer nyiq nga เดือน 10 arlawq, เดือนสิงหา maqngeur เดือน 10 เดือนตุลา arlawq, tser siq siq-anr bae bae te ghoflar mawf nya jeq taq meuq arlawq, งานค่าย bae oe mawf jeq nga arlawq. สวัสดีครับ jeq สวัสดีครับ dawqcawq puq ma. Narhaq dawq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq, nyir dawq arlawq. Tiq aqdui ha ghovshaw nar khawf tiqkawv lof ja sawrlar ma arlawq. Nar maqghovshaw nar khawf ya ov taq taq nga lawr nar, ข้อมูล ya pov laf-aer nae aerkhof lar ma de arlawq. Nar teumirnae narhaq dawq jav nar khawf narhaq taq nya mae nar, aqyaer huiqdzaeq nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf arlawq. Nar nymr arsaq saq ni ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. สวัสดีทุกคนนะครับ arlawq. Dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de. Ok, aqnyir dawq tawr ha maeqhu paw khawf cavle ma arlawq. Nar aqjeq tiqjeqpaq ngaeq mawf-eu jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq. Nymr nar pardmq bae arlawq lawr-aer hawhaw-ir ma nar khawf nmr ba guiqlar ma de arlawq, khawf nmr guiqlar maqsiq arlawq, aqjeq bofdav le nga laer. Ok, aqsur aer lof-aer nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha guiqlanq shar-eu garkawv paq jawrluf-a siq. Dzeurlaf-eu jawr aqdui ha aqjeq yahaw dzeur ma arlawq. Guiqlanq shar-eu khoer aqjeq aqjox yashar la laer nar aqsur ba aer lof-aer aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar yawqghaq navluf guiqlanq yashar de laer nmr siqnya paq arlawq. Yawqghaq navluf aer ma. Caqcaq ni ngaq nae noeq nar arlawq, yawqghaq navluf nar aqdui ha siqnya mae arlawq. Kalizaq pyeuflar taf nar guiqlanq yashar de laer lawr nar, aerkhawf aqdui ha guiqlanq shar-eu khoer aqyawf jeq yawf jav nga aqyuif dawq arlawq, aqyawf-euq arduq-aer tiv aqyawf jav nga siq. Nar guiqlanq shar-eu baqda mirnae siqlar-eu arlawq, guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq-euq mawrdo mawrlar-eu jeq teu khawf guiqlanq saflar paw-euq aqbar tiqjeq pyeuf nya nga aqyuif dawq. Nuijeq majeq aer ma. Aqdui ha arlawq, aqdui ha maqhuiq lar minav-aer arlawq, ngar yawjeq majeq ngar aer ma arlawq, ngar teu tiv-anr bae maqkeuv lar minav-aer, ngar zaq jeqhu pyeuf maqnga laf arlawq, zaqnanq arlawq, zaqnanq pyeuf-awr nae nar zaqguq arlawq, tsawrhaq ma, aqyawf paq nga, วัย lawr arlawq, วัย, tsawrhaq deuq nar arsaef tov jav mae lawr, zaqnanq zaqguq tsawrkhav laer jav mae lawr nyir dawq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq saflar paw khawf tov jav nga laer mawrlar nga nyir dawq. Aqgar nae siqlar nga aernar nymrcif aqdui ha aqjeq yahaw mawr mae arlawq, guiqlanq shar-eu garkawv nae khawf siqlar nga. Aqdui ha guiqlanq saflar paw teu aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer nar, aqdui ha nymrcif aryamq teu ya narhaq ngae tiqjawr yawqhar yawqha cae mr-eu aryamq khawf pyeuf nga laer siqlar nya nyir dawq arlawq. Ngar khawf yawqhar yawqha cae mr-eu aryamq pyeuf mir-a laer lawr, guiqguiq-aer ir ngae tiqjawr yawqhar yawqha khawf siqlar nya, aqgeu tiv-anr jawrluf nya laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha bae tiqkawv lof-aer yawqhar yawqha guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawr nga laer tiqkawv lof-aer cawtser lar-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer laejae dav khar-eu laer khawf kurcawq ma de arlawq. Ok, jeq laer bofle nga. ยังไม่เคยไปงานค่ายไหนเลย jeq lawr. ต้องกลับมาแล้วนะครับ arlawq, เดือน 10 นี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ arlawq. Ok, arlawq lawr-aer ngaeq-awq lawr jeq, uicuiv yawkawr nya arlawq. Nuima tsertanq tanq mirnae khawf ngaeqkawr lar nya arlawq. Ok, tov mae, arlawq lawr-aer ngaeq ma de arlawq, laejae ma. อธิษฐานเผื่อให้เด็กด้วย ให้เด็กๆ ด้วยนะคะ ไม่สบายเป็นไข้เลือดออกสองคนค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ jeq lawr. ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เขียนว่าอยากให้อธิษฐานเผื่ออะไรเนาะ โดยที่ไม่อายและไม่กลัว ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอพระเจ้ารักษาเนาะ Ok, nar nymr khaq nar ไข้เลือดออก teu gaqlar yawmyaq nya nyir dawq arlawq. Nar teumirnae yawqhar yawqha-euq jawrkhanq-anr bae, yawqhar yawqha-euq zaqdeuq-anr nar yaghaq lawqmur aqjeq yalaef lar, yaghaq jeq yabeu lar maqngeur nar, aqjeq yajov yajanr la laer, yawqhar yawqha-euq jawrkhanq-anr bae arlawq, jawrduq-anr bae bi hawsav mawf mir-a arlawq. khaerleur awq teu shirnya nga de arlawq, nyir deuq arlawq, khaerleur awq teu tov nga laer, aqyawf-euq arduq artiv jav nga arlawq, yawkhav ardzaeq khav dzeur nar khawf shirnya nga. Teubaqda mirnae yawqhar yawqha-euq daefzir-anr bae arlawq, yawqhar yawqha-euq yawqjir-anr bae arlawq, yawkhav khav-aer yawmuiq muiq-aer yabi hawsav mawf mir-a de arlawq. Oke, guiqlanq huiqma de arlawq. Bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Dzeurlaf jawr bae arcuiv cuiv hawkhof-ir ma nyir deuq arlawq, dzeurlaf jawr arcuiv cuiv. Aqjeq mirnae nga aernar, dzeurlaf jawr bae tiqjeq bi aqjeq nga dzardziv bidziv khof-eu jeq nya nya arlawq. Dzeurlaf jawr nar, ardanq bae kawv bae arlawq, guiqlanq shar-eu garkawv taqnoeq laeq laer aer teugar bae arcuiv binoeq khof mawf-ir nya, binoeq khof-ir mawf nya arlawq, guiqlanq shar-eu garkawv taqnoeq laeq de laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha guiqlanq shar-eu teu nar, guiqlanq shar-eu aqjox-aer shar-eu tsaqla laer khawf jav nga nyir deuq. Aqdui ha hawkhof lar ma arcuiv arlawq. Ardanq bae kawv aqjeq jawr taq nga aernar, tsawrhaq myaqni-aq yawqhar yawqha dawqpae taq-awr yawqha aqjeq geufmawf nya laer taef-aer noeqtsov taq-awr shar-eu mae. Nyir deuq, teu mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Yawqhar yawqha nae khawf tser mr haw nae khawf siqlar tiqjeq pyeuf mae-a. Nuijeq maqjeq guiqlanq shar ngae tiqjawr, yawduq bawni Miqyaer jeqhu maqngeur, aqcawq-anr jeqhu maqngeur. Aerkhawf yawqhar yawqha jeqhu noeqkeuv-awr nae ngar geujeq geufmawf nya. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae guiqlanq shar-eu teu yawmyaq nya. Yawqhar yawqha tser mr haw nae aer ma lawr. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq shar-eu garkawv teu tsaqtsaq ni yawjawr geuf nya de arlawq. Aqdui ha guiqlanq saflar paw geutiv-anr jawr nga nymr guiqlanq shar-eu aqjeq mirnae maqpyeuf ler nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nya nyir deuq, yawqhar yawqha dawqpae taq taq mirnae lawr. Dawqcawq puq ma de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav lef nya mae de arlawq. Oke. Nar, teumirnae aqdui ha hawtsaf le maqsiq nyiq kawv tiqkawv. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu aqjeq laer yawmuiq paq-aer povduq-awr nae taef-aer tanqshar-eu mae. Teumirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer nuima tsaq-eu khoer aqgeujeq la laer povduq lafkhoer yashar nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nga. Nar aqsur aer lof-aer yawjeq maqjeq gardzaq garkawv tiqjeq paq dmr laer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqdui ha yawqjeq lafkhoer bae pyeuflar taf nar, aqdui ha noeqlar-eu tiqjeq guiqlanq shar ngae tiqjawr yawqhar yawqha gharduq taef-aer bae ter noeqkeuv maqngeur nya laf. Aqda Miqyaer-or, toer bi ghae naeqlaf, toer bi ghae naeqlaf, Aqda Miqyaer-or, toer jeq maqbi ghae le, Aqda Miqyaer-or, toer bi ghae, toer bi ghae laer lawq. Aqdui ha Miqyaer bae aqjox-aer paq nga. Miqyaer bae toer jeq maqjanr le laer Miqyaer bae maeq-ir gar dur nga. Aqdui ma-aer nar aqdui ha nar ya aqjox-aer paq nga. Gardzaq garkawv pyeuflar taf nar aqdui ha ciqcur sharni teq jawr nae Miqyaer ya narhaq nga lawq, Miqyaer-or laer, ngar aqjox-aer janr nga laer lawq. Nar guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer nuima tsaq lof-aer yashar nga. Aqdui ha yawqhar yawqha khar noeqdov larni dur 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 tov laer taef maqngeur lawq. Nar smq kawv tiqkawv nar guiqlanq shar ngae yawqha geufmawf-eu jeq navmaqtser Miqyaer geufmawf-eu aqjeq nga laer povduq-eu huiqdzaeq-eu mae. Teugar aertaq lof-aer aqdui ha guiqlanq shar-eu yawqghaq navluf Kalizaq pyeuflar taf nar guiqlanq shar-eu yawduq bof mae arlawq, guiqlanq yashar-eu yawduq bof mae nar, guiqlanq shar khoer aqjox shar-eu tsaqla laer teu aqdui ha parya jawrgeuf nga siq lawr. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr yawqhar yawqha aqgeujeq geufmawf navmaqtser Miqyaer nuima tsaq-eu geujeq nga laer povduq-awr nae shar-eu teu aqyaer huiqdzaeq nga laer aer nga. Nar, uiqjeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq aer khoernar, aqdui ha yawqjeq yawq mr-ir ngae, aqdui ha aqgeujeq mr danqbae ngae tiqjawr jeqhu guiqlanq shar, jeqhu Miqyaer bae anaeq teu gar aerkeuv-a arlawq. Nar ghaenya nar khawf aqgar khawf shar teu khawf yawmuiq nga nae lawr. Aerkhawf teu teu gar teu nar gar aerkeuv khawf maqnga lawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqmyanluf guiqlanq shar-awq aer teu aqdui ha yawqghaq navluf daefzir teu taqtsaq ni yajawr geuf nya de arlawq. Oke, aqgeu tiqkawv nar guiqlanq shar-eu zanrjanr lof-aer taef-aer maqngeur-eu Miqyaer nuijan hawr-eu nuima taq gar khawf haw mae. Guiqlanq shar-eu aer khoernar, aqdui ha guiqlanq shar teu nar aqdui ha khar noeqlar lof-aer shar lawnmr-aq, ghawqmya jeq shar nya nga lawr. Aerkhawf aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr teugar aertaq lof-aer dawq ngaeq muiq-awr nae taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-aq nuijan hawr-eu nuima-anr haw mae aer nga. Nar ghawqmya gar Jarlif lafkhoer khawf yawjeq mawrjeq dawq nae Sanqpaq Yeqsur khawf ngaeqkeuv taq mae. Dawqmuiq ngaeq-eu navmaqtser nuinanq nuiyu taq-awr nae arlawq nuima-anr bae lawr nuijan khoer navni anr nga, nar nuigaq navni anr nga laer lawr. Miqyaer nuima haw-eu arlawq yawawq aernar Miqyaer nuima-anr bae haw-eu lafkhoer narhaq nga lawq. Aqdui ha shardawq bae dawqmuiq zmqmuiq-eu navmaqtser lawr nyir deuq arlawq. Oke, oke, aqdui ha teujawr arlawq nymrcif nar Nymrcif deuq ha guiqlanq shar-eu smq tif garkawv bae hawlar ma. Guiqlanq shar-eu smq tif aer khoer aqgeu jeq aqjeq aqjox-aer ghae la laer lawr. Nar guiqlanq shar-eu aqsoeq ardanq bae ngae aer lof-aer, guiqlanq shar-eu teu aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw bae aernaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Aqdui ha guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer aqdui ha bae bi tser mr haw-eu tiqjeq pyeuf nya nya nyir dov. Aqdui ha siqdzaq jir paw mawrlar-eu aqyawf-euq saev smq saev jav-eu lof-aer guiqlanq saflar paw khawf arsaev arsaev laer jav nga laer mawrlar nga. Aqner yaqnanq, zaqguq laer lawr nar, tsawrkhav laer mawrlar nga nyir dov. Nar aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq haw-ir ma. Aqmeq kaq jaer lawr, aqmeq. Ardanq bae kawv nar, yawqha-euq gharduq shar-eu, yawqha-euq gharduq shar-eu, guiqlanq shar-eu smq tiv jav khoer ardanq bae tiv nar, yawqha-euq gharduq guiqlanq shar-eu, yawqha-euq gharduq guiqlanq shar-eu heu aqjeq aqjox-aer la laer aqdui ha tiqkawv lof-aer haw-ir ma nyir dov. Heu-aq yawqha yawmawf aqjeq jav-eu nya laer haw-awr nae shar-eu mae. Kalizaq myaqmyaq ni guiqlanq shar ngae, heu tiv-anr taef-aer shar shar-aer jawr-eu mae. Heu tiv-anr shar-eu maqmuiq-eu maqngeur-a, yawmuiq mae. Aerkhawf heu tiv-anr taef-aer shar nar, heugar nymr pyeuflar luf-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, guiqlanq saflar paw aqner zaqnanq pyeufluf-eu lof-aer dur-eu mae. Aqdui ha mawrlar-eu jeq, aqdui ha geufmawf-eu jeq teu, yawqhar yawqha-euq gharduq shar-eu teu maqmuiq laer mr khawf maqngeur-a. Aerkhawf teu tiv-eu taef shar shar jawrluf nar, siqlar-eu tiqjeq khoer aqner zaqnanq pyeufluf nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nga laer aertaq nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha bae bi sharnoeq khof khawf mawf nya. Ngar jawrlaf ngae guiqlanq shar-eu hawr-eu nymr ngaq-euq nuima lafkhoer bae anrluf-eu guiqlanq shardawq teu aqsurghaq gharduq nya laer yawqhar yawqha bae bi tser mr haw mawf mir-a. Nar yawqhar yawqha tser mr haw lafkhoer ngar aqner zaqnanq pyeufluf nya siq laer noeq nar khawf, aqdui ha bae Miqyaer bae tanqsar kaq-eu arlawq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nyani arlawq. Aqner zaqnanq nar, aqdui ha aqner zaqnanq maqma dir aer ma deuq arlawq. Aqner zaqnanq bae haw-iq ngae tiqjawr, aqyawf ha, yawqha nuima taef geuf maqngeur nya laf. Khoer hmq maqgeuf yageuf nar ngoer arlawq. Khoer hmq geuf mawf nya laer lafnoer toeq arlawq. Teu hmq dzaq mawf nya laer lafnoer toeq nar maqbif naeq nar khawf ngoer arlawq. Teu ghae maqngeur nya laf. Nar teumirnae guiqlanq saflar paw khawf mawrlar-eu arbar tiqjeq pyeuf nya. Aqner zaqnanq pyeuf law nar lawr. Or, Miqyaer bae tanqsar nae Miqyaer maqbif naeq nar khawf nuima paer arlawq. Nar Miqyaer-eu teu hmq geuf mawf nya, teu hmq geuf mawf nya laer tanqsar tanqsar arlawq. Nar teumirnae yawqhar yawqha-euq guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf mir-a. Guiqlanq shardawq-eu teu baqda mirnae lawr. Dawqshawq puq ma de arlawq. Iqnyir ghawqnavluf bae dawqshawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar bofdav le nya mae de. Nymq mr saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Nar narhaq dawq jav nar khawf boftaq bofdav le nya mae. Nymr geur nae aerkhof naeq ma de arlawq. Aerkhof naeq aer khoer nar ghovshaw taq nar lawr. Narhaq dawq khoer ghovshaw taq nar aerkhof naeq ma arlawq. Aerkhawf maqghovshaw arlawq, ghovshaw jeq maqjav law nar khawf povtser-awr nae nyiq khof aernaeq lar ma de arlawq. Maeqhu paw ircaf ma nyir dov. Guiqlanq shar-eu smq tiv jav-eu gar nae ardanq bae tiv khoer nar aqsoeq aer lof-aer, yawqha-euq gharduq shar-eu khoer nar aqner zaqnanq-euq artiv nga. Yawf aernar aqner zaqnanq-euq artiv nga laer siqlar nga lawr. Nar nyiq tiv tiqtiv guiqlanq shar-eu smq tiv jav gar nae nyiq tiv tiv jeq nga aernar, aqcawq-eu gharduq shar-eu, aqcawq-eu gharduq shar-eu lafkhoer aqjeq aqjox aertaq nga aernar, heu tiv-aq, aqcawq-eu gharduq guiqlanq shar-eu mirnae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu tivnav maqtser, arcuiv maqgar dzaeq mae. Aerkhawf, heu tiv-anr taef-aer shar-aer jawrluf nar, guiqlanq saflar paw teunav nav-aer tsawrkhav khavlar-eu laer maqmawr lar. Teugar bae aertaq lof-aer, aqsoeq tiv ardanq bae tiv navmaqtser maqgar nga lawr. Aqcawq bae noeqkeuv-eu, aqcawq bae sharcaw naeq-eu, aqcawq bae noeqmawr-eu, teunar ardanq bae tiv navmaqtser maqgar nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Aerkhawf teu tiv taef shar jawrluf nar, guiqlanq saflar paw teu tsawrkhav khavlar-eu teu maqkhavlar nya nga laer mawrlar khawf tiqjeq, arlawq, teu khawf tiqjeq mawrlar nya. Nar teumirnae, aqdui ha ardanq bae tiv-aq yawduq bawni, yawqhar yawqha gharduq, arlawq, jeqhu yawsar nga nae, nar tiqtiv keuvlar nar aqcawq gharduq sar, arlawq, arlawq lawr yadav-ir nga nae, arlawq, ngar pov nar smq tiv tiv hawlar ma. Aqdui ha guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf le laer bofdav le nya mae de, arlawq. Ngar nar nyiq tiv tiqtiv-anr jawrluf nya siq, arlawq, nyir deuq, arlawq, ya laejae nya siq, Miqyaer bae ya tanqsar nya siq. Nar teumirnae, teugar bae yagui haw ngae tiqjawr, ngaq-euq guiqlanq saflar teu, nyiq tiv tiqtiv-anr jawrluf nya siq laer siqlar nya, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha khawf bofdav le nya mae de, arlawq. nawq-eu ngaq-euq guiqlanq saflar paw aqgeu tiv-anr jawrluf nya, aqgeu tiv-anr bae sharluf le laer lawr. Ardanq bae tiv, yawqha yawqha gharduq, nyiq tiv tiqtiv aqcawq gharduq arlawq. Nar smq tiv tiqtiv hawlar ma. Guiqlanq shar-eu aer-eu smq tiv tiqtiv aqjeq la aqjox la aer nar, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawshaef khanqsaer gharduq shar-eu. Guiqlanq shar-eu gar nae smq tiv ya nga laer mawrlar nga lawr. Nar, teumirnae guiqlanq shar-eu smq tiv tiqtiv teu aqjeq aqjox aer nga laer aqdui ha lof baw haw-ir ma. Heu tiv-aq guiqlanq shar-eu gar nae gor dzaeqdzaeq-eu mae. Heu tiv-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer mirtsaqzaq-eu gharduq nuima aqjox-aer tsaq-eu la? Heu tiv-anr bae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr bae nuima aqjox tsaq la laer caqcaq ni yasiq duq lafkhoer yashar nga nyiq dawq lawr. Nar, Miqyaer-euq mirkhanq aqjox-aer huiqlar manrlar nya-eu la nga arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox-aer dovlar nya nga. Heudeuq sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq byanlarni guiqlanq shar-eu artiv mae. Teutiv lafkhoer nar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu artiv laer aer nya mae lawr. Nar teutiv lafkhoer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, mirtsaq khoertav teu maqngeur nar, tsawrhaq-euq gharduq teu aqjox yaer la laer povtser-eu lafkhoer arlawq, povduq-eu lafkhoer guiqlanq shar caw nga. Teutiv lafkhoer bae siqlar-eu nar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nga laer siqlar-eu artiv pyeuf nga. Teumirnae, aqdui ha hawluf-eu arlawq, yawqghaq navluf saqlaq saqma yawqghaq navluf-eu maqngeur nar khawf, aqyuif nyir yawqghaq navluf teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq bae bi caw tser haw mawf mir-a. Ngar guiqlanq shar-eu aqgeu tiv-anr jawrluf nga aer lawr. Ngar ardanq bae tiv-anr jawrluf lawr nar, nyiq tiv tiqtiv-anr bae aqjox-aer davlar nya nga laer yashar nga lawr. Nar nyiq tiv tiqtiv-anr jawrluf nar, smq tiv tiqtiv-anr bae aqjox-aer davlar nya nga laer yatanq shar nga lawr nyiq dawq lawr. Guiqlanq shar smq tiv gar nae arlawq, jir mae de. Aqdui maeqhu paw ircaf ma. Hawgeuf-eu dzawgeuf duq, nymr pov nar hawgeuf-eu dzawgeuf duq arlawq. Nyiq sanqpaq deuvma 3 deuvyaq 6-awr nae 18 lafkhoer, Irsaqleqlav mirkhanq hawr-eu Mawrbav mirkhanq guirdeuv deuv garkawv boftaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv deuv-ir laer irluf ngae, jawrnan tiqjawr aerghaq can-euq nar, ircuf dawr-eu maqjav ni saqlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erlirsaer jawrgar ir-awr, aqyawfmaf dawr-eu ircuf bifnaeq laf laer Miqyaer-anr bi tanqshar-euq mae. Teu nar aqbar pyeuf nga lawr. Teu aqyawf ha guirdeuv deuv-ir laer khamq bae, arlawq, aqyawf myavnan can mirnae aqyawf ha ircuf khawf dawr maqpar nya mirnae, ircuf maeqlar nae Erlirsaer bae tanqshar-ir jeq pyeuf nga lawr. Aqbar nar lawr. Nar, Miqyaer guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr Erlirsaer-anr ircuf taef-aer maqngeur-eu, Mawrbav tsawrhaq-anr khawf bi ghaqler ma laer aernaeq-euq mae. Hawngae, Miqyaer aqyawfmaf geufmawf-awr shar-eu myav maqtser bif-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr parhaw ngae, aqyawfmaf nymr keuvle taq-awr, yawqha-euq yawmawf taef-aer shar-eu nga laer mawrlar-euq mae. Miqyaer Erlirsaer nae guiqlanq shardawq khoer narhaq-awr nae, arlawq, nar, Mawrbav tsawrhaq-anr bae khawf bi ghaqler ma laer parbi taq nga siq. Nar teugar aertaq lof-aer, aqyawf ha nymr tanqpuq luf-eu jeq taef-aer hawmawr nae tanqshar luf nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Teugar nae siqlar khoer nae, aqner zaqnanq-eu artiv-anr jawrluf nga laer siqlar nga. Aqsur aqdui ha guiqlanq shar smq tiv gar nae aerkeuv taq ma lawr. Ardanq bae tiv nar yawqha yawqha gharduq mawrlar-eu jeq keuvlar ler ghae jeq khoer hmq bae, nar nyiq jeq nar khawf aqcawq gharduq arlawq maeqhu, nar smr jeq tiqjeq nar Miqyaer gharduq arlawq pyeuflar ler ghae jeq-anr bae, aqjox Miqyaer nuima tsaq laer aqjox bipyeuf lar le laer maeqhu paw-eu gharduq arlawq. Aqyawfmaf guiqlanq shar-eu awv dzaeqdzaeq-eu yawqha-euq gharduq shar-eu tiv-anr taef-aer shar-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ngae, Mawrbav-anr deuv guirdeuv deuv ghaq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer shar-eu maqngeur-eu, yawqha maqya shirni ircuf yadawr ni gharduq taef-aer guiqlanq shar-eu mae. Teu hmqmya pov teu tiv-anr bae jawr-ir nya arlawq, ngaq gharduq aer ma. Ngar teu tiv hmqmya pov yalaejae dav nya siq arlawq. Miqyaer gar mr-eu teu arlawq, hmqmya pov khawf maeqhu paw gharduq noeqkeuv nar khawf khanqlanr mir-a arlawq nar. Aerkhawf, aqjox paq nga guiqlanq shar ngae, mawrlar-eu, แบบ loqlar-eu khoerjeq-anr bae taef sharluf nya. Nar teumirnae aqsur teugar yawjeq majeq Arlawr, aqbar teu bar ya hawmawr ngae tiqjawr, ircuf maef-eu khoer, khoertav taef sar maqngeur lawr. Ircuf maef nya laer, ircuf maqjav nga laer, ircuf bi sar naeqlaf laer khoertav taef sar maqngeur. Aerkhawf, khoerbar maeqhu paw keuvyaw hawmawr nga laer toer dzawgeuf ma. Arlawr, teugar teukawv lafkhoer ngae lawr. Aqjeq mirnae aer nga teugar lafkhoer bae aertaq mae lawr. Aqyawf ha ircuf maqya dawr ni, arlawr, maqya shir ni, iqbax sar maeq ma. Aqyawf ha ircuf yadawr nae, arlawr, maqya shir ni gharduq Miqyaer bae tanqsar ir laer Erlirsaer bae aer nga. Aerkhawf teugar bae aqsoeq paw par gui ka le gar par ya haw nar, aqyawf ha mawrbav-eu tsawrhaq bae guirdeuv deuv-eu ghaq-anr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni laer teu tiv-anr keuvni maqshar keuv taq nga lawr. Nar mirnae teugar siqlar khoer nar, aqyuif yaqnanq-euq guiqlanq shar dawq khoer, arlawr, sharluf nga laer lawr. อธิษฐานให้ด้วยนะครับ ให้ด้วยนะคะ อาทิตย์นี้รับปฏิสมา jeq lawr. โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เขียนคำอธิษฐาน เขียนคำที่อยากให้อธิษฐานเผื่อขึ้นมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อตอนท้ายรายการนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ โอเค Ni dawq-awr dae ha maeqhu paw-aer jaq maqsiq. Ngaq kawv tiqkawv, arlawr, ngaq kawv tiqkawv lafkhoer, nymrcif nar, dzawdeuv 20 lafkhoer bae, arlawr, dzawdeuv 20 lafkhoer bae nae, dzawdov ler ghae, arlawr, dzawdov-aer khoer nar, dzawdeuv 20 lafkhoer bae guijir ler ghae, arlawr. Ok. Ngaq kawv tiqkawv nar, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni guiqlanq sharnya mae. Yawmuiq-aer guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq, arlawr, guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni guiqlanq sharnya mae. Teu nar, aqda bae bimawr lar ba, arlawr. Ok, ircaf mae. Kalizaq maeqmyaq guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu mae. AD 1593 khof-anr, Kalizaq 2000 ghaq-anr guiqlanq shar-eu garkawv tser mr hawngae, tiqnan naqlif 7 peu taef-aer shar-awr, myaqmyaq yawqha dzaq-awr dawr-eu gharduq, yawqha jawrmuiq jawrshar dovdov-aer daefni gharduq, hawr-eu yawqha guiqlanq zani gharduq shar-eu mae laer aer-eu mae. AD 1593 khof bae yawqha cawtser haw nga jeq nyi dawq lawr. Tsawrhaq Kalizaq 2000 ghaq lafkhoer bae, yawqha guiqlanq shar ngae, tiqpov shar ngae 7 peu taef shar nga jeq, arlawr. Kalizaq, iqbax sar ma, tiqnan naqlif 7 peu shar nga laer nga. Nar yawqha guiqlanq shar-eu khoer nar, myaqmyaq nar yawqha gharduq taef shar nga laer lawr. Dzaq jeq dawr-eu jeq jawrmuiq jawrshar dov guiqlanq zani, arlawr, teu tiv-anr taef sharluf nga laer aer nga. Nar teumirnae, arlawr, teudeuq-eu gharduq guiqlanq shar-eu maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, teu gharduq taef shar-eu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-euq aqner zaqnanq nga laer murlar-eu mae. Aqdui geufmawf-eu lof-aer shar ngae, Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, Miqyaer guiqlanq arnavni parza dzaeq-eu paq nga laer aertaq nga, arlawr. Teumirnae aqyuif deuq, arlawr, teugar bae mawrlar tiqjeq khoer nar, aqdui ha yawqhar yawqha gharduq guiqlanq shar-eu teu khawf, Miqyaer guiqlanq maqbif naeq maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq bif mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq guiqlanq shar naeq nar, guiqlanq arnavni parza nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf mae, arlawr. Nar teu baqda mirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr, tsawrkhav ya khavlar nga laer siqlar nya. Yawqha gharduq shar ngae tiqjawr Miqyaer khawf guiqlanq bif nga. Aerkhawf, Miqyaer gharduq, Miqyaer nuima tsaq gharduq guiqlanq shar lawnmr-aq, Miqyaer guiqlanq arnavni parbif nga laer par siqnya lar-eu mirnae, shar paq ghae nya, arlawr. Guiqlanq saflar paw teu, tsawrkhav khavlarni gharduq ya laejae nya siq, arlawr. Nar kof kawv tiqkawv, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, tsawrhaq narhaq muiqni maqngeur-eu, Miqyaer-anr tsoftsaf-awr shar-eu mae. Teu aqdui ha ghawqmya pov ghae haw maqsiq, arlawr, ngar khawf ghae haw ma. Guiqlanq shar ngae tiqjeq maqshar noeq-aer jeq kanr noeq dovlar nga laer shar mya lawr tiqpov nar. Nar yawjeq majeq uqshawq tov lar ngae maqngeur nar khawf, uqcif yufler ngae, uqcif yufler ngae khawr mar yufler mawf mirnae, yufyar bae yuf taq nae shar ma ngar tiqpov nar lawr. Tiqpov nar, nar guiqlanq shar-eu teu, yufyar lafkhoer bae yufler-awr nae, guiqlanq shar-eu da Miqyaer guiqlanq ma iqnan gharduq laer yufkav ngae khawf nawr hawsaq naeqlaf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr maqngeur guiqlanq shar ma laer shar nae yuf ma. Nar uqshawq tov lar khawf, tov tur nae khawf maqnuir de. Arlawr, tiqpawf nav nar tov yuf za nae daqmiq-eu guiqlanq huiqma nar mircif nae hawsav naeqlaf mirnae, iqnan gharduq khawf hawsav naeqlaf siq laer laqkhaq caer nae sar of jeq bi ya naeqlaf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mr nae guiqlanq sar ma. Aqmiq laer sar nae tiqjeq, tiqjeq-iq Miqyaer nae aernaeq laf-eu jeq mae maqnarhaq ni tov-aer ghelar ni nya hmq yaeqpov. Nar, aqdui ha guiqlanq sar aer teu nar, tsawrhaq nyiq ghaq ngaeqcawq-eu aqbar bae bi noeqmawr mawf nya. Guiqlanq sar-eu aer teu nar, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu aryamq pyeuf-eu laer aer-a de arlawr. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq paq nae dawq ngaeqcawq ngae tiqjawr, aqdui ha tiq ghaq taef-aer ngaeqjir-awr nae taf laer caev taf nar, aqdui ha dawqpae jawr-eu aqdui ha naeq jawrluf khoerghaq tiqjeq maqbi ngaeq nar, aqyawf aqjox ghae nmr aqbar arlawr. Yawjeq majeq ngar taef-aer ngaeqjir-awr nae, aqyawf arlawr ngaq dawqpae jawr tsawrhaq khoer tiq ghaq lawr, khoerghaq maqbi ngaeq ni ngar taef-aer ngaeqjir-awr nae, guiqlanq huiqma de laer tiqpov taef coeq nar, cawqcawq taf-eu aqbar khoer maqmawr lar maqngeur nya laf. Dawq ngaeqcawq-eu khoer aqbar khoer maqmawr lar maqngeur nya laf. Teumirnae guiqlanq sar-eu aer khoer nar, tsawrhaq nyiq ghaq dawq ngaeqcawq-eu, cawqcawq taf-eu aqbar pyeuf mirnae, aqdui ha ngaeq ghaq taf nar, aqdui ha ya narhaq-awr nae khoerghaq ngaeq-eu aqjeq ngaeq ler nga, aqjeq aer ler nga laer, khoerghaq-euq tersar khawf ya narhaq mirnae, aqdui ha guiqlanq sar ngae khawf, yawqha taef sar nae khawr khawr mar jir maqngeur. Aerkhawf Miqyaer aqjeq aer nga laer khoer khawf ya narhaq nya nyi dawq. Arlawr, teu baqda mirnae cawqcawq taf-eu aqbar teu, aqdui ha bae bi ghovshaw lar mae lawr. Aqdui ha yawqha cawq nae yawqha maernmr maqngeur nar khawf, tiq ghaq nae ngaeqcawq ngae tiqjawr, tiq ghaq taef-aer ngaeqjir-awr nae tiq ghaq taef-aer canlanr nar, hawmuiq aqbar khawf maqngeur lawr nar, aer lawr nar khoerghaq jeq sharnoeq luf nga laer khawf maqsiq lar nga lawr. Teumirnae cawqcawq taf-eu khoer maqmuiq davlar nga lawr. Teu baqda mirnae aqdui ha guiqlanq sar ngae tiqkawv, Miqyaer aqdui ha nae ngaeq mawf-a. Miqyaer aqdui ha nae ngaeq mawf lof-aer aqdui ha khawf ya narhaq nae nga. Arlawr Miqyaer aqdui ha bae iqnan gharduq aqjeq ngaeq laer nga laer lawr. Arlawr, aqdui ha maeqhu paw haw-iq ma nyi dawq arlawr. Maeqhu paw aqjeq jov-aer taq nga-aer nar, Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq-aq, dawq ngaeqmuiq-awr ngaeqtsaq-eu khoer maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nuima-anr nae dovle-euq guiqlanq shardawq-aq, Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq mae. Teugar aertaq mae arlawr, byacaevni teugar aertaq mae. Miqyaer nae geufmawf-eu guiqlanq shardawq khoernar, dawq ngaeqmuiq-eu guiqlanq sharmanr-eu teudeuq taef maqngeur nga. Aerkhawf aqyawf nae tsoftsaf-eu, aqyawf nae tsoftsaf lafkhoer nuima lafkhoer nae shardov lef-eu khoer aqyawf geufmawf-eu nar, aqsur dzeurlaf-eu paw aqdui ha yagui lof-aer guiqlanq shar ngae, nuijan hawr-eu nuima-anr bae haw nga Miqyaer. Yawjeq maqjeq ghawqmya pov aqdui ha geufmawf-eu jeq nar ghawqmya jeq jav mae lawr. Aqdui ha tiqnan sar tiqnan aqdui ha geufmawf-eu khoer guiqlanq shar ngae-aq ghawqmya jeq jav mae lawr. Khoer aqdui ha geufmawf-eu khoer Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf nga laf laer khawf yawcawr tser haw nga ir dawq. Aqdui ha guiqlanq shar ngae yawqhar yawqha dawqpae taq-eu maqngeur-eu aerkhawf Miqyaer dawqpae taq-eu lafkhoer yashar nga. Aqgeu jeq keuvle khawf, teugar lafkhoer bae dzeurlaf-eu jawr yajawr geuf tiqjeq pyeuf ma. Guiqlanq shar ngae tiqjawr yawqhar yawqha dawqpae taq maqngeur, aerkhawf Miqyaer bae dawqpae taq-eu. Aqjeq mirnae ngae tov-aer nga-aer nar, tiqjeqpaq pyeuflar taf nar yawqha geufmawf-eu taef shar mae lawr. Teugar bae siqlar tiqjeq nar, yawqhar yawqha teu Miqyaer taf-aer taqhuiq taq nga laer siqlar nae mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Nar Miqyaer nuima tsaq jeq lof-aer teu maqgeuf nga. Teumirnae arcuiv yapar nya lawr. Yawqhar yawqha nuikhanr yawqhar yawqha teu arcuiv daef-awr nae Miqyaer nuima tsaq-eu teu parya bi yurgor lef nya siq. Nar Miqyaer nuima tsaq lof-aer sharlawr nar, Miqyaer guiqlanq aqdui ha nae shar-eu navmaqtser bifdzaeq nga laer, jawrdeuv nyiq tser teu guiqlanq shar garkawv nae mawrlar tiqjeq pyeuf mya. Teumirnae aqyuif deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer cawtser-eu aryamq pyeuf mya. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf, ngar guiqlanq shar-eu deuq aqgeu tiv-anr jawrluf nga, aqjeq sharluf nya, aqjox-aer sharluf nya. Ngaq-euq nuima lafkhoer anr-eu guiqlanq shardawq deuq ngaq-euq gharduq taef nya laf, aqcawq gharduq nya laf, maqngeur nar khawf Miqyaer-euq gharduq nya laf laer, yawcawtser-eu aryamq pyeuf mya arlawq, cawtser-eu aryamq pyeuf mya de arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar. Teumirnae aqdui ha narhaq luf yawqghaq navluf khawf, tiqjeq dzaq nae tiqjeq dzaq maqngeur nar khawf, Miqyaer tiqjeqpaq maeqnaeq taef-a, maqngeur nar khawf Miqyaer tiqjeqpaq toeqciv naeq taef-a laer tov-aer jan ma de arlawq. Aqdui ha maeqhu paw Haw-iq maqsiq arlawq, Lurkaf sanqbof deuvma 18 nae arlawq, deuvma 18 deuvyaq 1 nae 14 lafkhoer arlawq, jov-aer taq ngaq aernar, khawr mar guijir ma arlawq, nyirdeuq arlawq, aryamq jir geur lar nga arlawq, tiq-aer haeq taef nar. Ok, Paqliqsaer tiq ghaq hawr-eu jeqtaf-eu tiq ghaq guiqlanq shar-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Paqliqsaer ghaq guiqlanq shar ngae, zawr narhaq muiq-eu dawq ngaeq gar dur khawf, Miqyaer nuima, Miqyaer maqtsof tsaf taqni ngaeq-eu laer siqlar-eu mae. Aerkhawf, jeqtaf ghaq guiqlanq shar ngae, narhaq muiq-eu dawq maqzmq-eu khawf, aqyawf aqdir Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nuima-anr nae dovlar-euq dawq nae shar-euq mir-a laer siqlar mae. Teunar Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq garkawv ngaeq taq ngaq, Paqliqsaer hawr-eu jeqtaf-euq tsawrhaq lawr. Nar Paqliqsaer deuq nar Miqyaer gar mr yaf deuq saqlaq deuq aer nya nga lawr. Nar jeqtaf-eu tsawrhaq deuq nar teu aqcawq hawkhaeq nar jeqtaf taf-eu tsawrhaq deuq nar iqbax tsawrhaq laer maqmuiq-eu tsawrhaq laer tov-aer haw nga arlawq. Nar Paqliqsaer teu nar guiqlanq shar-eu khoer nar aqyawf nar guiqlanq shar nga. Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer lawr, ngaq khoer jeqtaf tsawrhaq laer iqbax maqbi mr nar, tov ciqcaev ciqcaev shar nga Paqliqsaer nar. Aerkhawf Paqliqsaer khoerghaq nar nuima huiq-eu laer mawrlar nga. Nar aqyawf nae shar-euq khoer Miqyaer nae maqtsof tsaf-eu laer dawrcoeni siqlar nga. Aerkhawf jeqtaf-eu tsawrhaq teughaq nar aqyawf nar yawkhanq nuima bae khanq bae diqdiq-a, Or Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq nya laer tov shar nga. Nar teugar bae siqlar nga, aqyawf nuima lafkhoer nae shardov le nga. Nar teugar Miqyaer nuima tsaq jeq nga laer siqlar nga. Ok, siqkawv tiqkawv haw-ir ma. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, aqjeq keuvle khawf huiqdzaeq-eu arbar hawr-eu aqpyar-anr haw-awr shar-eu mae. Teu teukawv lafkhoer nar, ghawqmyani yale dzaedav, yale dzaedav jeq pyeuf mir-a. Arlawq ngaq gharduq ghawqmyani ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, aqpyar tiqjeq paq jav nar gardzaq garkawv taf laer keuvle taf nar, aqpyar khoer yawf-aer ghawqmya pawf byaerdzae nya nya. Nar teumirnae aqbar khoer bar maqngeur nar, aqpyar khoer hmq bae maqbyaerdzae nyani aqjox janr paq nga laer yawkhav yale dzaedav nya siq arlawq. Mqtav maeqhu paw hawtsaq le ma. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq zawr shaq-eu aryamq keuvle ngae khawf, teunav nav-aer maqcawq guf-ir ni, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu laer maqghae ni, arbar barma hawr-eu aqpyar-anr maqngaer ni, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr tanqshar-eu mae. Aer ma lawr, aqpyar paerma-anr hawmawr Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer ya tanqshar nga laer lawr, aqjeq keuvle teule khawf. Ok, nar Sanqpaq Yeqsur Geqseqmaqniq yarkmr, iqbax shar mae ma. Sanqpaq Yeqsur Geqseqmaqnir yarkmr-anr guiqlanq shar ngae, Ngaqda-or, khmqmaq heu ngaq-anr nae bibuq-ir nya nar, bibuq-ir laf laer shar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur teulof-aer taef-aer shar-eu nae, shar-awr nae maqjir ni, aerkhawf, ngar nuima tsaq lof-aer taqbi pyeuf, nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf laer shar-eu mae. Teugar lafkhoer bae Sanqpaq Yeqsur arda bae guiqlanq shar-eu aqbar bi khawmawr naeqlaf tiqjeq pyeuf nga. Shaqzanq tiqjeq paq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha yawqghaq navluf pyeuf mir-a lawr. Aqdui ha yawfjir lafkhoer maqngeur nar, aqdui ha bae keuvle-eu shaqzanq tiqjeq paq keuvle nar, hawkhawr ma-aer bi dzeur-ir mawf mir-a lawr. Hawkhawr ma-aer bi byov-ir mawf mir-a lawr. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur khawf tov ler ghae nga. Aqyawf yashir nga laer siqnya-eu khoer, khoeryamq lafkhoer bae aqyawf Miqyaer bae tanqshar nga. Or, Miqda Miqyaer-or, teu garkawv teu bi dzeur-ir nya nar khawf bi dzeur naeqlaf-awq laer tanqshar nga. Aerkhawf arsaq saqler ngae-a, aqyawf nuima tsaq lof-aer taqbi pyeuf naeqlaf. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq lof-aer bipyeuf lawr laer shar nga. Teumirnae teugar bae mawrlar-eu Sanqpaq Yeqsur guiqlanq saflar paw, tsawrkhav arnavni khaq nga, aqgeu tiv jawrluf nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf mir-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, yawjawr geuf mir-a lawr. Sanqpaq Yeqsur bae yawjawr geuf mir-a. Shaqzanq tmr laer tiqsanq tiqtuv lar nar, aqdui ha nuima tsaq-eu ni maqngeur-eu. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq ni lof ya sharnya nga laer, yawjawr geuf mir-a lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer nar nyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae irkanr paw hawluf-eu yawqghaq navluf bae, nymrcif lafkhoer tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq bae guiqlanq tiqtiv ya taef-a lawr, ghaq tiqtiv ya taef-a laer tov-aer noeqtmq ma. Teumirnae aqdui ha guiqlanq saflar paw, zaqnir zaqnanq tiv-anr maqngeur-eu, zaqguq tiv-anr maqngeur-eu, aerkhawf tsawrkhav tiv-anr bae jawrnya ni gharduq aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae dav kar-eu laer khovtsawq jeq pyeuf ma. Dawqcawq puq ma de arlawq, aqyuif nyir yawqnan lof-aer dawqcawq puq ma. Aqmeq laer khawf bofnaeq laf mirnae guiqlanq huiq ma de. Ghaq bifnaeq laf jeq pyeuf mir-a arlawq, aqmeq laer bofnaeq laf mirnae, aqbar khawf yurdav le arlawq, nar sticker khawf yurdav le mirnae, laqkhaq caer mir-a de arlawq, nawqha taef-aer bofdav naeqlaf-eu teu ghaq par za ler nya siq arlawq, nyir deuq arlawq, laqkhaq caer nya. Teumirnae guiqlanq huiq ma de arlawq. Ok nyir deuq, nymrcif aryamq lafkhoer nar pardmq lafkhoer bae nar teugar nae arlawq, arsaq ma arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, yaeflaf byanlar nar aqnyir saqlaqma ardeuv oe mirnae aqyawf-euq aryamq bae khoeqgeuf-ir nar aqyawf arlawq ngaeq ya jawr mir-a siq. Teumirnae teugar nae saqma arlawq pardmq lafkhoer nar, jawrdeuv 20 jir maeq de arlawq, guiqlanq sar-eu khawf aqkar nar jawr nar, aqgeujeq garkawv nga aernar, yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu, arda yawqha yawqha-euq lafsawq siqnya mawf mir-a laq? Aqgeujeq nya aqjox-aer ghae nga lafsawq aerkeuv teu aqjeq la laer siqnya mawf nar, aqkar nar jawr tiqkawv lof-aer mawr dzoer ma. Nar nymrcif lafkhoer nar, guiqlanq sharcaw gar anr-ir ma arlawq, nyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw gar anr-ir nae tiqkawv lof-aer arsaq saq ma. Nymrcif lafkhoer bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer, aqyawf ha maqguv ni nuima khaqduq ni bofdav naeqlaf-eu teumyanr kawv nya nga nyir deuq. Arda guiqlanq sharcaw kar-eu ardanq bae kawv nar, nishawq nar aryuif teughaq nar, aqyawf khoerya bae ya ir nga laer aer nga arlawq. Aqyawf nar siq-eu garkawv ghae nga arlawq, kefleur taf maqmur laer ghae nga nyir deuq arlawq, siq-eu garkawv ghae nga nar, ardov saqlaq teughaq nar, aqyawf-euq zaq teu 2 nan maqjer mawrdo lanr-eu jawrsar maqdov arlawq, khoerya ir-eu khawf maqmuiq davlar-eu. Teumirnae ardov tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma. Nar smq kawv tiqkawv nar, dawqcawq puq ma de jer aqnyir saqlaq-awr jer ngaq-euq mawrdo-anr khawf, mawrdo-anr khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga arlawq, ardov teughaq khawf lawr. Nymrkhaq bae, nymrkhaq bae jeq-aer nga. Narlar-eu yawmyaq nya de jer lawq, narlar-eu yawmyaq nar, aqshoe smr ghaq luf nar siqlar-eu khoer nar jawrmuiq jawrshar lawq, mawrdo garkawv tafler nae tanqsar naeqlaf laer, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aernaeq laf jeq pyeuf nga lawr. Nar ardov teughaq nar aqyawf nar aqcawq meuq-eu jawr nae arlawq gar mr-eu khoer, aqyawf 17 siq-anr bae maeqhu, taqmeuq-anr bae of lar mawf nya laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tanqsar nga arlawq. Nar teughaq nar geujeq garkawv nga aernar, เผื่อเด็กๆ ด้วยนะคะ ไม่สบาย เป็นไข้เลือดออก สองคนค่ะ jeq arlawq, aqyawf-euq zaq deuq arlawq, aqyawf zaq maqsiq arlawq, aerkhawf zaq deuq aqyawf yawqjir lafkhoer bae jawr-eu zaq deuq nyiq ghaq ไข้เลือดออก pyeuf jeq arlawq, ไข้เลือดออก aernar, tsergawq nargawr lawr nyir deuq arlawq, tsergawq nargawr mq ngae nar maqpar ngaeq yaf mae arlawq. Nar teumirnae tsergawq nargawr teu nymrkhaq bae, nymr aryamq-aer ma. Yawkhav yayanr nya daef arlawq, nar teugar jawr-eu yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaq deuq-anr khawf, yawkhav khav-aer arlawq, yawkhav khav-aer jav ghaq lanmur khawf beunaeq luf mae arlawq, ba gar mrcawq deuq lawr jav ghaq tiqjawr nyiq pov laer beunaeq luf mae arlawq. Nar teumirnae yawkhav khav yayanr tiqjeq pyeuf nya daef arlawq. Nar ardov teughaq nar khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawq, jawrnan ngae nan aqyawf bartirsaq ur-eu jeq arlawq, laqkhaq jawrcaer ma de arlawq, tiqkawv lof-aer gawflar laer ghae nga lawq. Bartirsaq mr-eu teu tiqkawv lof-aer gawflar ma laer aer jeq khawf pyeuf-a de nyir deuq arlawq. Kalizaq deuq nae gawflar ma nae saqdaq-anr bae deucaev ma laer aer jeq pyeuf-a. Nar teumirnae bartirsaq mr taf nar, Miqyaer lafkhoer tiq maernmr lof-aer arlawq, tiq yawfjir lof-aer par pyeuf, pyeuflar-eu arbar khoer par mawrduq dzaeqlar nga lawr nyir deuq. Nar arlawq, arbar yurdav lef nga arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Arda tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae arlawq, guiqlanq shar shawr nae arsaq saq kar-eu arlawq nyir deuq. Teumya kawv jav nga lawr. Nyiq kof kawv jav nga arlawq, kof kawv jav nga, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar shawr ma. Aqda Miqyaer-or hae, guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer khawf Miqyaer-or ngaq ha guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae ngaq ha ya dzawgeuf mirnae, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq-anr yawf tiqpov par maeq lanq ka naeqlaf siq lawr. Ngaq ha guiqlanq shar-eu paw ghawqmyani ya laejae dav nya siq Miqyaer-or hae, tiqnan saer tiqnan ngaq ha tsawrhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq tir-anr bae khoertav-anr bae jawr nae Miqyaer-or hae ngaq ha guiqlanq shar tsaq nya ni khawf cawba naeqlaf siq lawr. Ngaq ha guiqlanq shar khoer yawqha yawqha nuima tsaq-eu maqngeur. Aerkhawf nawq-euq nuima tsaq-eu khoer siqduq lafkhoer ngaq ha shar nya ni, shaqzanq jeq keuvle khawf ngaq ha yawqha yawqha nuikhanr bae maqhawtsov taq ni, aerkhawf nawq-euq nuima tsaq-eu jeq khoer hawtsov taq nae shar nya ni cawba naeqlaf siq Miqyaer-or hae, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq-aq nargawr-eu lavsav teu mae. Ngaq ha siqnya-eu tiqjeq khoer Miqyaer-or teumirnae hae, aryuif teughaq gharduq aqyawf-euq siq maqmuiq-eu siq maqlof-eu kaeqleur tamq teu khawf Miqyaer-or nawr aqyawf ha bae aryuif teughaq bae toeqciv naeqlaf siq lawr. Nawq-euq siq nae aqyawf-anr bae, aqyawf-euq siq-anr bae nawr dawqdanq naeqlaf siq Miqyaer-or hae, aqyawf-euq mawrdo khoer muiqdav lar, aqyawf-euq siq khoer muiqdav larni Sanqpaq Yeqsur nawq-euq siq nae lavpar naeqlaf siq lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq ghoe ma. Aqda Miqyaer hae teu taef maqngeur. ardov saqlaq gharduq khawf aqyawf-euq zaq nyiq nanr ma jawrsar maqdov laer aer-eu lof-aer khoer, aqyawf ha yawfjir lafkhoer khanqlanr luf mae. Iqnan Miqyaer teumirnae aqyawf ha yawfjir lafkhoer khanqlanr luf khoer nawr Yahweh Shalom pyeuf-eu lof-aer yawqha bae nuisar bifnaeq laf siq lawq nar, nawr Yahweh Rapha khawf pyeuf mae. Nargawr lavsav-eu Miqyaer aqyawf-euq zaq gharduq mawrdo lanr jawrsar maqdov khoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu laer dawq bif ma. Miqyaer-or, aqyawf ha yawfjir lafkhoer khanq ardzaeq maqlanr ni, nuima taq lafkhoer aqyawf ha nuisar of lafkhoer tiqjeq sar tiqjeq mr davlef nyani khawf cawba naeq siq lawq. Hawr-eu aryeuf teughaq gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, aqyawf nymrkhaq-anr bae mawrdo maqmuiq nya, jawrsar maqdov nya, nargawr yawmyaq nya aer lof-aer, Aqda Miqyaer-or, haeq nar-eu gawr-eu jeq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, haeq mawrdo-anr bae nawq-euq siq nae nawr tsiqshawr naeqlaf-awr nae nuima lafkhoer bae laqkhaq maqcaer-eu, nuisar maqza-euq, nuima paer-eu, nuima nar-eu, iqbax taq-eu jeq jav nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar bif luf-ur laer Miqyaer-or dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, haeq teu taef maqngeur haeq, ardov nan gharduq khawf aqyawf 17 siq-anr bae, 17 siq-anr maeqhu uqkhof lar mawfnya, of lar mawfnya, taqmq-anr bae of lar mawfnya laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha tsawqmeuq jawr-eu aqyuif deuq-anr bae khawf Miqyaer-or, nawr nuima-anr bae toeqciv naeqlaf siq lawq. Aqyawf ha ya of lar ni gharduq khawf Miqyaer-or, cawba naeqlaf siq. Hawr teu taef maqngeur, aqyawf gar mrluf-eu tiqpov nav ghaq doer doer lar, ghaq baq baq lar, jeqtanq puq ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawr lawqgur pyeuf-awr nae aqyawf-anr bae uqkhaq lanr nae cawba naeqlaf siq lawq. Aqda Miqyaer teu taef maqngeur haeq, aryeuf teughaq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqyawf-euq zaq nyiq ghaq khaerler awq pyeuf nga laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf siq lawq. Aqyawf ha yawfjir lar gharduq khawf nawr toeqciv naeqlaf siq. Tiqghaq sar tiqghaq nawq-eu nuisar of-eu jeq khoer tiqghaq sar tiqghaq saefka naeqlaf siq lawq. Khanq ardzaeq maqya lanr ni, nawq nuima taq lafkhoer gardzaq garkawv tmr hmq-anr bae dzer nyani gharduq khawf cawba naeqlaf siq lawq. Aqyawf ha guiqlanq shardawq khoer nawq nuima tsaq-eu lof-aer sar nyani, hawr-eu Miqyaer-or haeq, zaq nyiq ghaq gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf nar-awr nae gawrluf-eu khoer khawf Aqda Miqyaer-or, haeq taqler nyani gharduq khawf cawba naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, haeq teu taef maqngeur haeq, ardov teughaq gharduq khawf aqyawf bartirsaq mr laer, aqyawf bae gharduq bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu lof-aer durni, Miqyaer-or, haeq nawr aqyawf ha-anr bae aqyawf noeqcaev-awr nae bartirsaq mr ma laer noeqcaev lof-aer, Aqda Miqyaer-or, jawrnan ngae nan keuvni maqnoeq pov maqnoeq par ni khawf cawba naeqlaf siq lawq. Hawr-eu lavcoeq lar-eu banqgha lar-eu nuinoeq lafkhoer bae kharngeur-eu jeq beuq anr laf-eu khoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dovcaev dzae ma. Lavcoeq lar-eu jeq banqgha lar-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae jir ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae teumyav ghaq taef maqngeur, teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf aqyawf ha bae guiqlanq bif lawq. Nymrcif ghaqnaq yanaq ler yayuf kav ler khawf nawr lafkhoer ghaqnaq zani, hawr tiq ghaq paq nae gharduq jawrmuiq jawrsar maqdov nae maqbof davlaf nya-eu yawqghaq navluf gharduq khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nawq-eu baq ghoe lafkhoer dawq bif ma. Nuisar maqza jeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae byov-ir-awq laer dawq bif ma. Nawq-eu nuisar saerka naeqlaf siq. Yeqsur, nawq nuima tsaq jeq lof-aer ngaq ha tanqsar tsaq nyani khawf, nawr aqyawf gar aqyawf tiqpov maeqnaeq siq lawq. Yawshawr saflar-or, nawq bae ghoe ma. Ngaq ha Yeqsur Kali-euq nuisar hageuf nyani, zmq tsaq nyani khawf maeqlanq naeqlaf siq laer nawq ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Oke arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, yawqghaq navluf-anr bae ardanq bae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laqkhaq caer mir-a de arlawq, yawqghaq navluf-anr bae tiqkawv lof-aer yamawr dzoerlar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkhawq yaqja sawvlar mirnae laqkhaq caer mir-a. Nar iqbax sarpaeq ma arlawq, ghawqmya jeq khawf maqngaeq tsaq maqngeur nar khawf, ngaeq-eu maqseuv maqlawr nar khawf iqbax sarpaeq ma. Ngar gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr. Teunav maqsher laejae-awr nae, teunav maqsher mrmuiq davlef nyani gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf de arlawq. Dawqcawq puq ma uqcif yawmuiq jeq arlawq, dawqcawq puq ma uqcif yawmuiq arlawq, ngar ir laer ghae ma de arlawq, khawr nawq nyir saqlaq ma deuq oe siq arlawq. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq. Oke. Nymrcif aryamq lafkhoer nar-aer tov mar-aer teugar arlawq, ngaq naeq nar teugar nae arsaq saq ma de arlawq, aqdui ha aqkhar nar dzaw mawrdzoer ma de arlawq, aqkhar nar dzaw par mawrdzoer maqsiq, aqkhar nar dzaw nar lafsawq garkawv tafler-awr nae yadzaw geuf mirnae yawqha navluf yawqhar yawqha lafsawq aqjeq aqjox-aer lafsawq teu aqjeq aer keuvlar laer siqnya mawf paq arlawq. Nar teu mirnae aqkhar nar dzaw gharduq khawf bi narhaq lar nae bi dzawgeuf lar mawf mir-a siq arlawq. ขอบคุณครับ คืนนี้สอนได้ดีมากๆ ครับ มากเลยครับ jeq arlawq. ขอบคุณครับ ขอบคุณพระเจ้า arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, ardanq bae nae arsaq saq gar keuvni พี่นนท์ khawf narhaq naeqlaf mirnae Miqyaer-euq ghaq ardov พี่นนท์ deuq gar arlawq keuvle luf de arlawq, aqcawq meuq-eu gar mr-eu maqtaef nga de arlawq. Oke, ขอบคุณค่ะอาจารย์ jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Bofdav naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma maqguv ni, bofdav naeqlaf mirnae teugar khawf noeqmuiq mir-a de arlawq, guiqlanq huiqma. Aqmeq jeq arlawq, ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน Nymrcif arlawq yawqghaq navluf bae Miqyaer guiqlanq keuvluf arlawq, uqcif yawmuiq de arlawq, Miqyaer bosav. jawrjawr nae, maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuirdmq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu Yawqnavluf-anr dawqjawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawmar yawqnavluf nae yadzaw yamawr tsoer-euq mirnae, laqkhaq caer mya de arlawr, yawqnavluf jawqsar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nar teumirnae nymq-mr ya lafkhoer awqshoe nae laf-anr nae jawrluf-eu deuq-anr khawf dawqcawq puq ma de arlawr. Ngamaf-aer gar bijav nae ngaeq khawf mya tersar gaqlar taef-awr laer gar bijav khawf-awr, yawqnavluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nar-aq, sheuguiqlanq bi sar caw-eu khawfni ghawqmya ghaq jawr nga. Nar-aq, aerkhawfni aqkar nov arlawr, sheu maqbi sar caw dar nya-ir laer nar khawfni tiqpov par-aer davlaf-awr nae aqkar nov sar caw nya taef-a de arlawr. Teumirnae yawqnavluf naeq-aer yawqjawr navluf khoerlof-aer yamawr dzoer heu-aq, aer ma, aqdir aer lef nar-aq, awq hawr ngae naeq-aer tsaev nar-aq, aer ma, aqdui aqkaqzaq khawfni, or, maqgar duidui lar-euq laer tov-aer nya mae-awr. Nar-aq, maqgar ni dui lar-euq khoer aqjeq jeq nga aernar, pyurshuir myawqganq paw khawf maqaer, heu nar-aq, mrdzaq khawf dawr paw khawf maqaer, hawr nae khoernav maqtser-aq, aqdui aqkaqzaq maqgar lar-euq nar, guiqlanq saflar paw, arlawr, guiqlanq saflar paw Kalizaq geufluiv Kalizaq pyeufluf-eu ghawqmyani jawrlar nga yawf-a. Nar teumirnae, ghawqmya gar yamawr luf nga lawr. Hawr ngae baqtaf aernar-aq, zawr ma-aer maqgar lar-euq laer nya nga. Hawr nae khoernav maqtser-aq, haeqgar nymq-mr aqdui ha yawqjawr navluf hawluf nga-awr yaerdawq khawf nymr baenae lawr nar heulof-aer, aqkaq paw aer nga lawr jeq, jeq paq nga, ทางไลฟ์ paw laer tov lof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu heugar taef maqngeur-awq. Ghawqmya gar janr mae lawr, ghawqmya ghaq janr mae lawr nar-aq, heu zawr muiq tiqjeq pyeuf nga laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Nar teumirnae haeq laer paq-aer naeq mawf mir-a arlawr. Khoertav maqngeur-eu yaerbof dzaw jir-eu myaq gar nae-awr aqdui aqkaqzaq-awr nar heugar taef maqngeur-eu yawqgar yawf jir dzaw, yawqjeq yawqca yawf-eu nae khawf jawr-eu laer lawr, ภาษาไทย paw nae jawr-eu ghawqmya myaq laf. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqdui aqkaqzaq-anr khawfni keuvluf-eu nga laer heulof-aer mawrlar nga lawr arlawr. Nar teumirnae aqdui laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga. Nar Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav jaceuq duidui le. Aqjeq nga aernar haeqgar ไลฟ์สด jav, tiqkawv lof-aer yaqya myoqtav aer ma, ghawqmya jeq javlar nga lawr nar kar maeqhu nanqsaev deuq laer nga paqmar dir nar ngaq ha-eu dawq ni nanqzaq deuq laer awq ni aer nya nga lawr. Arkhof teunar maqmyaq lar-euq mirnae, aerkhawf ni heunav maqtser janrnya, heunav maqtser janrmuiq nya lar nya-eu tsawrhaq khawf ni jawrlar mae laer noeqtmq mya. Aqjeq nga aernar, aqdui aqkaqzaq jir ni-or, maeqtsoeq-anr nae tiq hmq nae aer lawr hawr ngae taf aernar, aqkaq maeqtsoeq teu poeq gar nae-awr, ngaq nae aqkaq maeqtsoeq zeur-euq laer tiqkanr-iq maqjav nya arlawr. Yaqjer paerkhanq-eu kanr, ngar yawqgar navluf dm yamawr mae nar, heu kanr nav saqlaq maqni ni nae bifnaeq-aq yawf nae lawr. Ardanqbae ngae paerkhanq-eu kanr, lawr ngar teunav nav laer maqya ler law nya. Nar aerkhawf ni dm dmr dmr nya laer, heu kanr taef gheudav-eu dav can nar ghawqmya ghaq noeq jeq mae. Teukanr mq nar maqjav jeq nga lawr beuq laer lawr. Aerkhawf ni teukanr maqngeur taef-awq ni javma aer lawr, heu jir yawqghaq yawf nae saqlaq ma yawqghaq yawf nae bifnaeq laf laer nar teumirnae, heu dawqtawvluf-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq laer tov-aer nya nga. Ngar maqkov cae-aq siq, aqdui ha kov cae dzeur maqlor arlawr. Ghawqmyani lav-anr taq-anr nae jawr-eu nga jawr-aq aer ma. Aerkhawf ni ngar aryamq tiqhaeq zmq-awr nae kov cae la arlawr. Aqdui ha siqnya tsawrhaq-anr baenae kov cae nae kov laf-ir la laer lawr nar, aqdui ha siqnya tsawrhaq-anr sartsaf ghae taef-aer maqloq ni-eu yawqha Facebook bae yurdav ghae laer lawr. Teulof-aer janr nar, teulof-aer nar aqdui aqkaqzaq khawf ni laer mqdav lar gar nar, artiv kov lar gar mawrlar nga lawr nar, khoernar maqtser-aq, laqkhaq caer nya dzeurlaf ngae arlawr. Hawjeq ACY concert, concert ACY khoer janr maqlawr nar, teu janr-eu yawmuiq jeq khawf aerkhof lef-eu jav nar, lavsav paq-aer ghae jeq khawf ni jav nar tiqdeuq-a nar, aqjeq paq nga arpyar khoer teunav nar maqsiq nya mir maqsiq-eu laer ngaeqlar khawf ni jav arlawr. Nar teumirnae aerkhawf ni heu dawqtawvluf-aq aer ma, yawduir ma-aer laedzae mae arlawr, yawduir ma-aer laedzae mae, tiqjeq khof khof law ni-eu laeqhmq laf-euq laer teulof-aer nya nga teu nar nymq haw yajanr-euq laer lawr nar teu arlawr. Aqdui aqkaqzaq teulof uiqler nya laer aer-aq, hawlef nar tiq ghaq tiq gar jawr, tiq ghaq tiq tsaq-anr jawr mirnae maqghawq paq dur-awr. Aerkhawf ni hawsher, Or, sheuqjawr-aq arlawr nar, aqghaq doer khawf doer mae nar, aqheu nar ardanq bae pov mirnae arlawr, ghawqmya jeq or aqjox nga laer khawf janr haw mirnae khawf ngeur-a. Haqnar pov arlawr, navmaqtser janrmuiq nya ni gharduq saqtawq-anr lef gar haw, nar jov janr paq nga, jov janr tsaf paq nga laer khawf ni, tar yawmuiq nga laer, aernar khawf ya janr tsaf paq nga lor, maqjanr tsaf paq nga lor laer haw ma laer teulof aer-eu mae arlawr. Aerkhawf ni, ngaq gharduq nawr bi janr mawf mya arlawr, heu-aq dawqtawvluf teugar ha janr-euq teu-aq aer ma, aqdui aqkaq Kalizaq zaqguq laer teulof aertaq nga. Esiqwa aernar ma aqkaq Kalizaq zaqguq laer teumirnae, teu maqjanr lawr, zaqguq bawq-iq teu maqjanr, zaqguq bawq-iq teu janr nar tiqpov 400 500 ghaq oe-a de arlawr nar teumirnae ur taef maqngeur-a, 400 500 ghaq zaqguq aqkaqzaq yanyir dov aqkaqzaq taef de nar teumirnae maqjanr-eu nyiq khof smr khof byanlar shawq nga nar teumirnae tiqnui khof-aq Covid khawf maqpar jav mirnae janr ma laer aer-awr nae lawdov tmq jeq pyeuf nga lawr nar teu, ur zawr muiq-a tiqdeuq nar zawr muiq nga laer tov-aer naeqlaf mae janr dav ghae-awq laer lawr nar tiqdeuq nar, yawqjeq yawqlof-aer hawmawr uq nar lavsav jeq hawmawr naeqlaf-eu khawf, guiqlanq huiqma lawr. Nar teumirnae, heugar baenae sheuqghae deuq aqyuif deuq hawr nae aer ma ngaq ha jir, ardanq bae ngae nae cawba laf-euq ma nar khoer, cawba laf-eu khoer, aqjox tsav-aer paq nga laer teulof ni parya khawf tawq-ir paq arlawr. Teumirnae ya oekeuv deuq aer-awr nae sawr sawr-aq oe maqsiq gar baenae hawluf-eu tiqghaq nar, oe-euq jawr ma lor. Maqngeur nar maqoe-eu khawf ni, Facebook pawnae live sofluf gar haw lawr maqsiq aer ma. Aqdui ha peq khoer hmq-awq ni tiqtaf nmr yawmuiq mae aer lawr. Ngar maq กดแชร์-aq siq, กดแชร์ aer lawr. Saerguiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofnaeq laf-euq caw jawr nga. Iqnan beu jawrshar dovlar-eu jeq ngar ni, jawrshar dovlar-euq mya de arlawr, dovlar-euq mya tiqjeq maqpar ghae mya guiqlanq huiqma de guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ อธิษฐานเผื่อให้ลูกชายกับลูกสาวหน่อยค่ะ ว่าให้เขามีกำลังใจในการเรียนหนังสือด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่ทราย Awrjeq aqkar nmrba guiqlanq sharcaw taef ma-awr. Aqsur-aq bi sharcaw mawf jeq jav-anr nya laer, teulof-aer aqlawq law laer aer lef-awq-a de. Laer pawnae haw maqde jeq arlawr, maqya oekeuv mirnae lawr arlawr, maqya oekeuv mirnae, haqnar pov jav nar khawf oe-awr nae hawmawr ler-awq laer kurcawq ma arlawr. Yawmuiq ngar nae arlawr, yawmuiq ngar guiqlanq huiqma de arlawr. Ok, กดแชร์ กดแชร์นะคะ กดแชร์ dzer ma laer aernaeq laf cawq khawf jawr nga de guiqlanq huiqma. Hawr nae bisiq bigaq-eu tiqjeq jav nya siq. Aqda deuq arlawr, aqli deuq laer aer-awq, aqli deuq. Aqli deuq yawbui arlawr kar-iq buqluf laer aertaq-awr nae aer ma. Aerkhawf ni aqkaq pawnae aernar aqli-eu yawbui laer nar jir-eu aqjox-aer gardmr siq mae. Hawr ngaer pawnae kar-iq buqluf, aqda-euq yawbui, aqda-euq yawbui laer kur kur oe-euq mirnae, aqli-eu yawbui laer kur nar ghawqdov tiq nya aer-awq ni aqli-eu yawbui laer aer nya mae. Heugar arlawr, ghawqmyanr maqghae-aer aer nga, ghawqmyanr maqghae-aer kar-iq buqluf javlar laer ghae mae arlawr. Nar khoer nga pair-iq วันนี้ khoer iqnan janrsaq-euq ma nar, ประชาสัมพันธ์ jir iqnan janrluf nga laer khawf maqnga. Arlawr lawr laer cantae davlaf taef arlawr. Aqli-euq yawbui kar-iq buqluf laer nar tiqkhof sar-aer tiqkhof yawqgar yawqjanr yawqgar yawqjanr arlawr laer tov janr-aer dawqshaq-anr le mirnuiv khof nar, dawq barndawq-aer baenae ir maeq lawq arlawr nar, aerkhawf tiqnuiv khof nar haegar yaerdawq khawqnymr baenae ghoflar nae janrlar ma laer tov mya. Hawr nae awqsoeq esi wa aer hmq jir-eu heugar janr-ir laer tov lof aer-eu mae, bala tser siq siq-anr baenae. Aerkhawf ni aqda-eu yawbui teu nar shiq shiq shiq-anr baenae arlawr, วันที่ nar, aer ma shiq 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 วันที่ baenae de, ghawqmya nan maqpar dzer maeq de arlawr, nyiq jawr smq jawr dzaeqlar taef jeq-a. วันที่ nar, วันที่, ngar awqshoe shiq laer-awr, shiq maqngar maqngar, nymr mirnae nae shiq shiq lar janr-euq keuvni ngar jir ni-awr, yaef shiq shiq-anr baenae, วันที่ smr-anr nae ngaq-anr keuvni laer tov lof aertaq nga arlawr. Smq mir tiq mir, mir tiq mir, nyiq mir smq nan laer aer nya nga lawr arlawr. Nar teumirnae, teumya nan aqda yawbui janr laer nga lawr heugar baenae. Nar teumirnae, teugar oe baqda bar nae ghawqmya ghaq Miqyaer-anr siqduq nya dzaeq-a, ghawqmya ghaq yaerbof dzawr le, ghawqmya ghaq, Miqyaer gaq dzaeq jov ghae-a laer teugar siqnya lar nga aqda deuq. Dzeurlaf ngae, aqda dalar deuq maqnar tsawrhaq khavlar deuq aernar, Aerma, ghawqmya khof laer byanlar deuq khawfni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq mr nar, aqdir Kalizaq ma laer aer-eu teu hmq baenae maqghovshaw ni jawr-eu tsawrhaq jawr nga nar. Teumirnae, yaerbof jawr haeq lor lawr, nar nymq-mr zaq beu larwi jawr laer jav mae lawr. Yawtir ngae nae aqyawf ha beu Yeqsur aqsur ghaq-a laer nar, aqjeq aqjox jan-eu, aqjox-aer aqhoer garkawv heu garkawv laer siqnya mae lawr, yawqha lawr arcuiv-aq. Aerkhawfni tsawrhaq daqda nar beu larwi khawf jawr maqjav. Uqduq tanqnymr aqle ma-iq, uqduq tanqnymr aqle ma. Jawrnan ngae nav yawqjawr navluf uqduq tanqnymr le ma. Aerkhawfni, le-awr nae narhaq ler, ghovshaw lar gar uqdur tiqdawq nav ngaq-anr daeq gar uqdur tiqdawq nav ngaq-anr maqtaf gar dur laer lawr. Aqjeq-anr maeq nga teu laer khawf dur mq nar, ngaq-anr tsaqmya laer khawf dur. Tov lof-aer mq nar maqhaw jeq lar nga taef. Aerkhawfni haeq gar kaiq bufluf oe hawsher, aqlawr kaiq bufluf aqda yawbui bae oe hawsher, oe-awr nae, aqlawr aqjox ghae nya. Ngar paqmar dir, aqlawr nawr aqdir aqma nawr Miqyaer laer aer-eu teughaq aqjox-aer nga laer siqnya mawf nar, aerma kaiq bufluf nae siqnya ghawqmya ghaq jawr mae. Nar teumirnae nawr jir ni oe-awr nae oe haw, aqlawr ha nar siq-anr baenae nymr nar, awqsher ngar siqsiq siq-anr laer aer jawr-awr siqsiq siq, awqtiq smr nae ngaq-anr dzeur ir dzeur-anr keuvni-eu, yaef siqsiq smr-anr nae ngaq nan lafkhoer bae aqlawr wa hawjeq pyeuf nga. Wa nar de, arnan nar nmr-aq, วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ jawrnan jawr oeq nan, jawrnan jawr ngaq nan, jawrnan jawr kof nan ngae nan keuvni laer tov lof-aer aertaq ma lawr. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafler-awq laer kurcawq ma arlawr. Aernar armyav jawr jeq-anr ngaq tiq-eu tiqjawr, heujawr geu nar nymr-aq, tiqjawr nyiq jawr smq jawr, maqngeur, tiqjawr nyiq jawr smq jawr, smq jawr mq nar par dzaeq-a ngaq bala tiqsiq mq par dzaeq-a ngaq. Nar teumirnae laeqhmq dar taq arlawr tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafler kar-eu arlawr gar ghawqmya ghaq gar pawnae taer haw yaer jawr khawf nymr-aq jov-aer maqsiq laer mawrmawf tsawrhaq khawf jawr khawf lawr. Oe-awr nae hawmawr le nya, oe-awr nae cawqcawq tafler nya taef arlawr nar, teu ngae yamq-a aqda deuq aqda bawq-iq laer taqmir maqsiq-eu tsawrhaq aqda taer 99.99% arlawr zaqguq deuq awqni oe mae laf-aer nar, oe-eu tsawrhaq khawf jawr paq lawr, oe-eu tsawrhaq khawf jawr paq lawr lawr, 0.001% nar teumirnae oe-awr nae cawqcawq tafler hawsher arlawr gar oe ngae tiqjawr cawq yawshuif yamawr nar, aqjeq paq nga yawshuif laer aqcawq-eu nuinoeq lawr, khoer awqni yamawr haw nga. Aqdui ha irkanr jawr ngae beu aqdui ha gar mr nar mr, aqdui ha cawq jawr nar aqdui ha cawq-eu nuinoeq aqyawf tiqkawv yawf tiqjawr taer noeq nuijawr tsawrhaq yamawr mya lawr nar, oe-awr nae hawle hawsher arlawr, nuinoeq beugar-eu ghawqmyani jawr-a de arlawr. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof cawqcawq tafler kar-eu. Haeq gar ngar nymrcif yaerbof ardeuv aqdui ha yawqjawr navluf ghaq yurgeuf luf-eu tiqdeuv-anr nae ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. Yaerbof heudeuv nar dui Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar, aerma Kalizaq laer aer ngeur nar, noeqtaeq taq-anr nae-euq, tuvtaeq taq-anr nae jawr paq-aer ghae-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae arlawr nar, teu ghawqmya pov aqdui yaerbof maqnoeq taq, yaerbof maqsiq nya-eu laer aer ngar, yaerbof maqsiq nya noeqtaq gar maqkeuv lawr hawr khawf ni aer ma. Jeq mirnae nar ngar jir tiq ghaq yaerbof ardeuv noeqtaq-eu khoergawr deuq aqgar anr ler laer nar awqni noeqdov lar paq-aer gar nae awqni maqnoeq dov lar arlawr. Nuingae yawbaw tiq ghaq mirnae, nuingae yawbaw tiq ghaq mirnae arlawr. Nar aerkhawf ni teugar taer daeqlaef jir ghawq maqjeuv maqgeuf nya, yawqha yawqha maqlaeqdzae mirnae khawf ngeur laer khawf ngeur-a lawr. Nar teumirnae yaerbof heudeuq nar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer baenae arlawr. Nar teumirnae yaerbof heudeuq-aq, yaerbof dzawle-eu taf nar, ngaq gharduq de, ngaq gharduq yaerbof dzawle-eu taf nar, yasiq nya-awr nae aqdir aqmar arlawr yaerbof teudeuv, teudeuv jir-euq tiqdeuv arlawr, ngaq ha-euq daefzir maqnar ngaq-euq daefzir laer ma laer yawduq bawdzaeq lar-eu laer lawr, yawduq bawdzaeq lar laer nya nga. Aqjox-aer taq ngaq aernar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer taq arlawr. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aerma ghawqmya pov aqdui saqlaq deuq, aqduimaf saqlaq deuq yur-awr nae ghaq bifnaeq lar mae lawr. Nar teu zawrmuiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf mae de arlawr. Nar teumirnae aqdui Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq ngeur nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae laer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq khoer bawqkhof yawqjeq gar, aerlanq maqsiq laer khawf noeq khawf ni jawr paq lawr arlawr. Miqyaer maqsiq jav tsawrhaq nawr noeqmawr-awq noeqmawr caer nya dawr. Aqjox-euq Kali lafkhoer jawrler-awr nae aqjox yawshuif pyeuflar gar aer-a le teu laer lawr. Nar teumirnae, aqdui nymq-mr, aqdui haiq lawr nymq-mr aqdui dzawgeuf paq-aer ghaq yurgeuf, yurgeuf bajawq-aer yashar noeq ngae tiqjawr, ghawqmya jeq aqdui aqyawf tiqtiv-anr taef jawrgar dur mya lawr. Aqyawf tiqtiv-anr taef jawrgar dur, yawjeq majeq aer ngae, nuinoeq maqaer, aer ma, mrjeq sarkawv daefjeq daefkawv, saflar paw maqaer, aqyawf tiqtiv lafkhoer taef jawrgar dur. Nar teumirnae nymq-mr ngar aqter guiqlanq shar mawf mya arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae te guiqlanq shar ma ma arlawr. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma nymq-mr lafkhoer Miqyaer nawr zawr muiq-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer haeq ngaq ha yaerbof heudeuq lafkhoer nae ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr Miqyaer nawr ngaq ha daefzir-anr bae, aqdir aqmar zmq nya, aqdir aqmar daefgar zmq-ir nyani gharduq nawr cawba naeq siq. Miqyaer ngaq ha ya-eu narhaq ngae tiqjawr, nawq-anr nae oe-euq ghovshiq ghovshaw nya yasiq tsawrganr khawf parbi naeq siq. Yangaeq yatmr-eu ngaq-euq ghaq khoertav khawfni Miqyaer nawq nae oe dawq ngaeqdov le-awr, Miqyaer ngaq ha yangaeq paq ghae-eu jeq-anr baenae yawmuiq paq laer Miqyaer ghovshiq ghovshaw nya paq-aer ngaeq nyani khawf cawba naeq siq. Nawq lafkhoer naeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq jeq, Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Yaerbof heudeuq aqjox janr nae binoeq taq naeqlaf nga nar, aqda saqlaq lor nae maeqnaeq laf mae. Aqyawf lawr, arlor nan nae aqyawf sanqbof maeqlar ngae de, hawr ngae yaerbof dzaeq pyeuf nga lawr, ABS jawr ngae, ABS nar gar tiqbyan byan nae jawr nae dzawluf deuq pyeuf-a lawr. Nar teumirnae, haeq yawf haeq laer yawjawr nar jar. Tsawrhaq tiq ghaq yawf heugar heunoer nae danqbae-a de lawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Ngaq laf haw nar, yawq paq-aer dur nar-euq paq maqdir awq mae. Arlawr janrpov janrlar lar tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Laf lawr-eu tov lof-aer, nar teumirnae, nawr nae dovle ngaq yawf teukawv maeq-a. Teu hmq lawr bi ga nuiq-ir ni gharduq lawr yawf. Yaerbof dzaeq-aq marjaev nuideuq navmaqtser kakhof-eu jeq teu maqngeur nar, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu teu siqduq paq-aer dur nga teu lawr. Nar teumirnae, sawrmuiq ardeuv tiqdeuv pyaf nar aqyawf maeqpov maeqlar maeqpov maeqlar maeq ngae tiqjawr, laer tov lof-aer ghovshaw lar-awr nae, paqma dir haeq tmq baqda barnae khawfni yawduq bawlar-euq khawfni ngeur-a. Nar teumirnae, aqdui Kali lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nga. Aqjox-aer laer ngae tiqjawr aqdui ghawqmya ghaq mawrluf mae. Nar nymq-mr nawr ngaq-anr bae mawrluf heu jir ni-eu, paqma dir aernar paqma dir jakhof-aer nar, ngar nymq-mr jawrluf-eu heughaq lof-aer maqdur-aq. Arlawr, maeqpyawq lor, maeqpyawq ni beugar-ir paq lawr hawr ngae yawtir ngae nae jawrle mirnae, tov lawr maqngeur. Lafkhoer pyeuf-eu jeq, aer ma, maqngeur nar lafkhoer pyeuf-eu jeq teu yawshuif pyeufdov lef-eu ngeur nar, yawmuiq jeq pyeufdov lef-eu ngeur nar, lafnyir paw jir-euq yawmuiq jeq mawrlar le. Maqngeur mar aqdui sharnoeq-awq sher, lafkhoer paw maqmuiq-eu jeq anr-eu tsawrhaq, maqmuiq-eu jeq ngaeqdov le, maqmuiq-eu jeq mrdov le, arlawr, haeq teugar nae-awq siqlar nga lafkhoer paw aqjox ghae-a laer. Nar teumirnae, yawshuif daefpar nar jir ni-euq, ngar daefpov daefpar ma laer khawfni, aqyawf tiqjawr taef-aer jawr, aqyawf tiqjawr lof-aer mrluf, aqyawf tiqjawr lof-aer sharnoeq luf-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar, arlawr, lafkhoer paw maqpar ngaq siq laer teulof mawf nga. Nar teumirnae, ngar heu-aq paqma dir aer peuq ma. Aqdui Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrshuif pyeuflar lof-aer laer, heupaw gar nae heupaw laer parlar-euq lof-aer parlar nya nga tsawrhaq. Ngar yamawr ganq-aer arlawr, nymq-mr heugar jawrluf yawqghaq nav-eu tov ghae-eu tsawrhaq taef-a. Hawr ngae aqyawf daefzir bidzaq-awr sher, arlawr tsawrhaq zmq nanr paq-aer Miqyaer zmq nanr paq-aer ghae tsawrhaq maqngeur nga jir ni. Iqnan Miqyaer zmq-anr nae heulof-aer aqduimaf nae tiqkawv lof-aer aer ma, ngaq yurgeuf lar ma de laer tov ngaeqlar ngaeqlar nya-eu tsawrhaq, tsawrhaq jaeq maqdur-aq. Aerkhawf ni, tiqnan, arlawr, Tiqnan aqyawf lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, aqdir aqma aernar ngar yawnya mir maqngeur. Aqdir aqma aernar ngar zawr duimaf-aer laedzae saeflef mirnae, laedzae saeflef-eu laer lawr. Teunav nav-aer janr-euq jir ni maqngeur heu-aq. Maqnar ngar dzeurlaf ngae maqmr banq haw-eu tsawrhaq jir maqngeur. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr laer tiq hmq jav nga. Aqdui aqyawf lafkhoer jawrlar ngae za-eu jeq, aqjeq nga nar, tsawrhaq nae zmq nanr paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-aer ghaq-anr bae Miqyaer zmq laer lawr. Zanqler paq-aer tsawrhaq teughaq laer lawr. Tiq ghaq tiq ghaq-aer bi gui haw nar-aer ma aqyawf ha jir nae-eu, ngar aqyawf ha-anr bae nae hawmawr-eu jeq ngae ma arlawr. Nar aer tirjir nar aqyawf ha bae maqkawq-aq noeq yar taef-a heugar jawr-eu deuq-anr bae nae ma. Tiq ghaq tiq ghaq nae laer gui ka lef haw-a siq nga. Tsawrjeuq maqjeq haw-eu, aerdawq maqgaq ler haw-eu tsawrhaq, tsawrhaq teudeuq taef nga. Sarnaeq-awq sher saqlaq arsaq-anr, aqyawf sarkir kamq gar gaq haw ma-awq de-a. Aqyawf dzeurlaf ngae tsawrjaeq jaeq yawghae nar kawqdawv-anr oedov, Miqyaer zmq, Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq mirnae, Miqyaer nae zmq. Nar, par-eu ka ngae, saqlaq ma burdawq khawf ma. Aqyawf zaqzaq ngae khawf mr, arcuiv dzaeq paq lawr lawr aqyawf garkawv nmr teu nar maqya siqnya ya, aerkhawf dzaeq ma laer mae yawf jir-eu. Aerkhawf iqnan sher, Miqyaer zmq, arlawr saqlaq ma nini jir, aqdui ha mawrluf nga aqyawf mr, nuima lawr, ghaelar nar arnav heu ghae-euq tsawrhaq maqsiq laer aqyawf nar sher Miqyaer zmq. Nar, aqsur siq oe ka ghae nar, saqlaq daqyeqlar aqdui ha awqshoe hawr oer-aq, tsawrjeuq dzaeq gar nae aqyawf jir ni-eu aer ma, tsawrjeuq dzaeq lar yawqha cawq nae diq, aqda aqma-anr bae nae caekhof, or, nawr sher Miqyaer zmq gaq. Nar saqlaq ma maqlir, ngar nymq-mr noeqdov lar deuq kawr ma aer ma de. Aqyawf jir dzeurlaf ngae, or, tiqjeq maqsiq nya ni, aqyawf ha janrmawf lof-aer janr dov, janrluf hawr khawf iqnan hawsher aqyawf Miqyaer lafkhoer janr ngae Miqyaer zmq. Nar, ngar, arlawr, or, ngar Miqyaer zmq mirnae ngar nuima huiq mirnae ardawr maqngeur. Aerkhawf ni aqdui Kali lafkhoer jawr nar aer ma, ngaq daefzir jir nae-eu dzeurlaf ngae ngaeq keuvle nar, aqcawq lof-aer iqdiq caer caer, aqcawq lof-aer aqdzaq nyawq dawr nyawq gar maqcan-eu tsawrhaq nga laer-a, ngar jir ni aerdawq maqgaq ler-eu jeq jav ma. Nar teumirnae, iqnan Miqyaer lafkhoer jawrlar ngae, Miqyaer zmq naeqlaf nar teu aqjeq mirnae-a laer aernar, ngar laedzae saefler nar Miqyaer ngaq-anr zmq naeqlaf ler laer, teunav nar jir maqsar nga jir ni. Aerkhawf ni, aqyawf nae aqyawf lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, aqyawf lafkhoer jawr-aer teu aqjox jawr nga nar, Miqyaer lafkhoer jawr-eu, Miqyaer lafkhoer jawr-aer ngae tiqjawr, jan lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer aqyawf aer-eu jeq-anr baenae mr, arlawr iqnan Miqyaer gar mrluf nga. Nar teumirnae, Miqyaer guiqlanq bif gar yamawr-a, Miqyaer zmq naeqlaf gar yamawr-a. Nar teumirnae, iqnan nawr ngar sharnoeq-eu sher, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar, Miqyaer nawq-anr zmq mawf-a, Miqyaer yawqghaq narluf kurluf-a laer tov lof-aer taq yaerbof lafkhoer, tiqjeq dzaq-anr maqngeur nar tiqjeq dzaq-anr Miqyaer zmq-eu laer kurluf-a laer aertaq, arlawr, nawq ngaq-euq lafsawq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr mirnae aqyawf haeq khoerdeuq zmq-anr nae aqyawf, nawr ngar nya jeq zmq-anr nae, khoer hmq-anr zmq-anr nae lawr aqyawf-anr baenae bi mrnaeq mawf, aqyawf-anr baenae bi janrnaeq mawf. Tiqjeq Miqyaer ur janrnaeq laf ler laer tov sar-eu Miqyaer khawf maqngeur-a. Haeq janr-awq laer katir lar-eu Miqyaer khawf maqngeur-a. Arlawr, nar teumirnae Miqyaer-aq yawqghaq narluf kurluf mae. Kurluf-a, aerdawq gaqler-awr nae aqyawf-anr bae cantae ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf guiqlanq bifnaeq laf, Miqyaer aqyawf cawba naeqlaf. Nyasaef mirnae haeq ngar paq maqdir aer ma nymr. Ngar nymq-mr nyasaef lef mirnae, uqlof-aer ngaeqlar-eu maqngeur, arlawr. Aqyuif aqnyir deuq nymr jeq nga ไลฟ์สด gar kaq jeq nga lawr. Ngar tiqpov haw de. Ngeur nar tiq ghaq paq-anr mawrlar mir-a lor. Aqyuif aqnyir deuq yawqnavluf mawr-ar mir-a laf, mawr-ar nar mawr-ar mir-a laer aerkhof naeqlaf de-a lawr. Sov-ir nar gar kaq jir ngaq-awq. Ngar beu garpaw maqhaw lef ni-eu ngaeq ngaeq-aer janr-eu mir. Jeqbir ngaq-euq hawnya. Aqyuif aqnyir deuq-or, gaqlar mya lor. Live ตกเหรอ Dae ha gaqlar nar สติกเกอร์ tiqpov toeqnaeq laf sher lawr. Aqjeq mir ngaq-euq hawnya.